Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит, кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Үүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун диэн ис сүрэхтэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Аскалон Сэмэнэ. Халандаары арыйа баттаабыппыт бүгүн олунньу 22 күнэ, нэдиэлэ күнэ чэбдик чэппиэр. Бүгүҥҥү күммүтүн төһө кыалларынан чэбдиктик көрсүөххэ, эти-хааны эрчимирдэн, сарсыардаттан үтүө эрэ санаалаах буолуохха уонна кырдьык барыта бэйэбит илиибитигэр баар, олохпут-дьаһахпыт, үлэбит-хамнаспыт, онон ситиһии кэлэригэр бэйэбит кыһамньыбытын биэрэрбитин хайаан даҕаны умнуо суох тустаахпыт. Күндү көрөөччүлэр, бу кэлэр 2 чаас устатыгар саҥа күн биэриини кытта бииргэ буолуҥ, кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн араас ыалдьыттар баар буолуохтара, араас тиэмэлэргэ кэпсэтиини төрүттүөхпүт уонна биллэн турар өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан биһиги биир идэлээхтэрбит, корреспонденнарбыт бэлэмнээн, таҥан биэрбит материалларын эһиэхэ биэриэхпит. Онон сарсыардаҕытын саҥа күннүүн бииргэ көрсүҥ. Онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сиригэр халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан сүрбэ түөт, сорох сиринэн 4 градус тымныы этэ, күнүһүн 18, 32 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 35, 5 күнүһүн 30, 36, Соҕуруу улуустарга сүрбэ үс, сүрбэ алта, күнүһүн 17, сүрбэ үс, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан сүрбэ түөрт, сүрбэ сэттэ, күнүһүн сүрбэ, сүрбэ икки кыраадыс тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 35, 36, күнүһүн 30, 32, арҕаа улуустарга сарсыарда сүрбэ икки, сүрбэ биэс, күнүһүн 18, сүрбэ биир, Халыма-Нигир улуустарыгар сүрбэ аҕыс, түөрдүөн, күнүһүн сүрбэ сэттэ, 39, Дьааҥыга 33, 44, күнүһүн 29, 39, хотугулуу-арҕаа улуустарга 24, 29, күнүскү бириэмэҕэ 24, 26 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 24, 28 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күндү ытыктыыр, таптыыр көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт. Кэлэн иһэр бырааһынньыктарынан бэйэҕит бар дьоҥҥутун эҕэрдэлээҥҥит иһитиннэрии ыытыаххытын сөп. Бу экраҥҥа көстөр WhatsApp нүөмэргэ Кыбыстыбакка-толлубакка суруйуҥ, эпиир устатыгар бириэмэ быыс буллум даҕаны, эһиги эҕэрдэҕитин, сэмэй иһитиннэриигитин ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Үтүө сардынан бу чааска Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Саха сирэ Уһук Илин гектар ылыыга инники иһэр. Сэттэ сыл иһигэр өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо 5 тыһыынча кэриҥэ сир учаастагын ылбыттар. Уһук Илиҥҥи уонна Арктика гектара программа үлэлиэҕиттэн барыта аҕыс аҥаар тыһыынча сири-уоту үллэрбиттэр. Бу хамсааһыҥҥа Саха сирэ, Забайкалье уонна Хабаровскай кыраай олохтоохторо ордук хото кыттыбыттар. Билигин дьон сири босхо туһанар кыахтаах. Буоллаҕына, түөрт аҥаар сылынан арендаҕа дуогабар түһэрсиэхтэрэ. Санаттахха, Уһук Илин гектар судаарыстыбаннай программа 2016 сыллаахтан үлэлиир. Хүрбэ биир сылтан Россия Арктика зонатын уонна Хоту Сибиир сирдэрин туһаныыга анаабыттара. Икки сыл иһигэр үөрэнээччилэри аһынан хааччыйыы сыаната лаппа үрдээтэ. 2022 сыллаахха сарсыардааҥҥы биитэр күнүскү аһылык сыаната биир оҕоҕо биэһүн үс солкуобайга тэҥ буоллаҕына, быйыл мөһөөх үс солкуобай буолла. Дьокуускай куоракка биэһүн үс үөрэх тэрилтэтигэр аһылык көрүллэр. Оскуолаҕа күн ахсын итии аһы тэҥэ хас да утаҕы биэрэллэр. Үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр элбэх оҕолоох, кыра дохуоттаах, олох уустугар түбэспит ыал оҕолоро босхо аһыыллар. Маны тэҥэ ити кэрискэҕэ дьиэҕэ олорон үөрэнээччилэр киирсэллэр. Киин куоракка босхо аһылыгынан барыта 67 оҕо хабыллан турар. Сентябрь ыйтан үлэлии сылдьабыт. Оҕолору горячий итии аһылыгынан хааччыйабыт. Бүгүн холобура гречка куурусалаах буолла, хасын биһаха макарон болар, сылаас сыырдаах уллубут. Олохтоох тохтор хааччыйаллар. Ити Саюри бурдук оҕуруот аһын аҕалар, бурдук аһын хлебокомбинат Дьокуускай киэн аҕалар, үүтү, сүөгэйи городской молокозавод аҕалар, сымыытыттан бэйэбит Дьокуускай киэниттэн эми хакаастыбыт. Барытын олохтоох күн хакаастыбыт. Степан Аржаков атынан Бүлүүтээҕи дьиэ кэргэҥҥэ иитиини өйүүр киин быйылгы сылы элбэх бырайыактаах саҕалаата. Бу сырыыга Академия труда диэн саҥа социальнай бырайыагы арыйаннар үлэлэтэн эрэллэр. Сүрүн сыала-соруга диэн кыра дохуоттаах дьиэ кэргэттэри талан, бииргэ үлэлэһэр тэрилтэлэрин итиэннэ урбаанньыттары кытта билиһиннэрии. Кинилэри үс ый тухары арыаллаан социальнай хантыраакка киллэрии буолар. Билим булан биһиги 10 дьиэ кэргэни набердаатыбыт. Үс күн үһэр күүстээх погружение буолла. Онно буоллаана дьиэ кэргэттэр бизнес диэн тугун биллилэр, проекттары хайдан оҥороллорун бисистилэр уонна буоллаҕына үрдээх элбэх мастер-класстары көрүстүлэр. Үрдээх үчүгдик хаҕалаатыбыт уонна дальше сылы быһа бу проекпыт үлэлиэхтээх, түөрт набор буолуохтаах уонна уонна семьяны набордун оҥордубут бу турда жизненный ситуацияны таһаарыахтаахпыт диэн көрөбүт. Уус Алдаҥҥа Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин бэлиэтиир тэрээһин Василий Данилов пааматынньыгар гирлянда уурутуттан саҕаланна. Кини анал байыаннай дьайыыга сылдьан, Ийэ дойду иһин олоҕун толук уурбута. Байыас хорсун быһыытыгар сүгүрүйэн, улуус дьаһалтата, уопсастыбаннас бойобуой дьайыы кыттыылаахтара кыргыһыы толоонугар кыттар биир дойдулаахтарын, урукку өттүгэр бииргэ сулууспалаабыт дьоннорун ахтан-санаан аастылар. Бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ оттон круглый стол оҥороммут бу дьоммутун кытта тугу наадыйалларын, туох наада баарын уонна оттон Аҕа дойдубут туһугар хайдах өссө салгыы үлэлиирбит туһунан оттон кэпсэтиини алгыахтаахпыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, үлэ-үөрэх күнэ ситиһиилээх буоллун. Өссө түгүл үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саха телевидениетин саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитэ эһигини үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Онтон күннэтэ биһиги олохпутугар эрэллээх буоларбытыгар, атахпытыгар чиҥник үктэнэн олох суолун аартыгын дабайан иһэрбитигэр биһиэхэ сулустар сүбэлэрэ, кэпсээннэрэ күүс-көмө буолааччы, үгүс көрөөччүлэрбит бу рубриканы олус диэн күүтэллэр-көһүтэллэр. Онон эһиэхэ анааны бүгүҥҥү күн гороскобун билиһиннэрэбит. Хой, саҥа үүммүт күҥҥэ ситиһии арыалланыҥ. Дьон сүбэтинэн буолбакка, бэйэҥ ис санааҥ этиитинэн салайтарарыҥ ордук. Атын дьон сыыһатын көрөн тута үөрэнэн иһэр дьоҕуруҥ туһалыы, саҥа билсиһии төһө уһуура эйигиттэн тутулуктаах. Оҕус. Күн маҥнайгы аҥарыгар ким да көмөтүн, өйөбүлүн күүтүмэ. Саҥа күн үгүс күүтүллүбэтэх түбүктэрдээх буолуоҕа. Кыйахаммакка, аймаммакка, холку майгыгын ыһыктыбакка сыртаххына, торумнаабыккын барытын ситиһиэҥ. Игирэлэр, саҥа сыаллар туруорунарга астык күн, барытыгар көхтөөх буола сатаа. Туохха эрэ табыллыбатаххына тута санааҕын түһэримэ, баҕарбыт түмүккэр тиийэргэ тиритэ-хорута ньоҕойдоһо түс. Киэһэ илии баттаһарга атыылаһыы оҥорорго табыгастаах. Арак, чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун аныырга бэлэм буол. Эн өйөбүлүҥ, кыһаллыыҥ кимиэхэ эрэ улахан суолталаах. Хас да үлэни тэҥҥэ дьүөрэлээн ылсыаххын сөп. Уолуйан туран хаалыма, киирбит-тахсыбыт эрэ дьон үгүһү ситиһэллэрин бэйэҥ да бэркэ билэҕин. Хахай. Тулаҕар баар дьону кытта өйдөспөт түгэн балачча элбэх буолара күүтүллэр, хас биирдии киһи ураты, туспа өйдөөх, санаалаах буоларын умнума. Киэһэни таптыыр киһигин кытта бииргэ атаар, бэлэх оҥороҥҥун үөрдүөххүн сөп. Кыыс. Ааспыт кэмҥэ бүтэрдим дии санаабыт дьыалаҥ ситэриллэ илигин билиэҥ, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта уопсай тылы тута булар кэккэ уустуктардаах буолуоҕа. Барыларыгар бэрт буола сатаама, дьон эйигин атыннык саныыргар туох да буруйуҥ суох. Ыйааһын. Улахан сабыдыаллаах дьону кытта ситим олохтуур түгэн көстүөн сөп, ситэриллибэтэх үлэни тиһэҕэр тиэрдэргэ барсар кэм, бииргэ үлэлэһии туһунан кэрэхсэбиллээх этии киириэн сөп. Киэһэни холкутук атаар, бэйэҕин сылатыма, сытан сынньана түс, санааҕын сааһылаа. Скорпион. Элбэх түбүктэрдээх күн үүннэ, аттыгар сүбэ-ама биэрэр дьон баар буолан абырыахтара, ол да буоллар суолталаах быһаарыныы ылынарга төбөҕүн үлэлэт. Киэһэ атах тэпсэн олорон аһаҕас кэпсэтии тэрийэргэ сөп. Охчут. Эбиэт иннинэ күүтүллүбэтэх астык түгэннэр баар буолуохтара, ону тэҥэ үтүө сонуннар. Бу кэмҥэ саҥа үлэҕэ ылсарга табыгастаах, түргэнник үөрэниэҥ, сөптөөх быһаарыныы ылыныаҥ, кистэлэҥҥин эрэнэр киһигэр сэгэт. Чубуку. Суолталааҕы көһөрөн иһимэ, билигин кыах баар буоллаҕына үмүрүтэ оҕус. Күн саҥатыгар докумуону кытта үлэҕэ отчуот оҥоруутугар судаарыстыбаны тэрилтэҕэ сырыыга табыллыаҥ. Кырачааннары кытта бириэмэни атааран бэйэҥ да астыныаҥ. Күрүлгэн. Сэрэхтээх буол. Үпкэ-харчыга сыһыаннаахха ыксаама, чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Айар дьоҕургун сайыннарарга, спорунан дьарыктанарга табыгастаах күн. Дьон саҥатын бүгүн чугастык ылыныма. Балыктар. Суолталаах үлэҕэ боччумнаах көрсүһүүгэ табыгаһа суох күн. Кыра кыһалҕаны быһаарарга, инникини торумнуурга үчүгэй кэм. Эйигин өйүүр, кынаттыыр дьону кытта элбэх бириэмэни атаара сатаа, сыыһаҕын ыйа сылдьар дьонтон тэйиччи тутун. Күндү көрөөччүлэр, саҥа саҕаламмыт күммүтүгэр тэттик сонуннарбыт үгүстэр өрөспүүбүлүкэҕэ буола турар араас түгэннэртэн хомуйан, тиһэн биһиги эһиэхэ анаан тэттик сонуннарга билиһиннэрэбит, онон болҕойуохха. Бастакы сонуммут олус диэн үөрүүлээх, барыбытын даҕаны долгутар уонна инникигэ кынаттыыр буолуохтаах. Ол курдук Саха сирин хайыһарга сборнайын чилиэнэ Илья Федоров Дети Приморья күрэхтэһиигэ бастакы мэтээли аҕалла. Кини Алдан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир спортивнай оскуолаҕа үөрэнэр. Дети Приморья диэн спортивнай оонньууларга Саха сиригэр бастакы үрүҥ көмүс мэтээли аҕалбыт спортсмеммытыгар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэ, кырдьык, маннык курдук биһиги спортсменнарбыт үгүс элбэх ситиһиилэринэн Сахабыт сирин аатырдыан аатырдаллар уонна кырдьык быйыл Сахабыт да сиригэр олус диэн элбэх спортивнай оонньуулар буолаары тураллар, онон биһиги спортсменнарбытыгар өссө даҕаны инникитин, кэнэҕэскитин ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон айылҕа диэн хас биирдии бэйэбитигэр ураты суолталаах уонна бары даҕаны саха дьоно-сэргэтэ айылҕа оҕолору диэтэхпинэ бука алҕаһаабатым буолуо, айылҕабытын ытыктыах-харыстыах тустаахпыт уонна биһиги Сахабыт сиригэр ураты харыстанар сирдэр үгүстэр, олортон биирдэстэрэ Өлүөнэ очуостара национальнай парка буолар. Ол онно Өлүөнэ очуостара национальнай паркаҕа икки кулааһайдар кэлэн бэлэмнэммит оту сии туралларын кистэнэн турар камера түбэһэ тутан устубут. Айылҕа маанылаах кыыллара уһун кыһыны этэҥҥэ туоруулларыгар, сүтэн-эстэн хаалбаттарыгар үгүс үлэ ыытыллар эбит. Ол курдук, национальнай парка үлэһиттэрэ сөптөөх сирдэринэн оту, хатыҥ лабааларын күннэтэ тарҕаталлар. Матырыйаалы учаастактааҕы судаарыстыбаннай инспектор Геннадий Ивановтан ылбыттар. Дьэ, маннык курдук биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктээтибит уонна санатыах тустаахпын биһиги быһа эфиргэ үлэлии турабыт. WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бэйэҕит сэмэй иһитиннэриилэргитин WhatsApp-ытыгар ыыта туруҥ. Бириэмэ быыс буллахпына, хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Билигин кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт ыраах тэйимэ. Саҕаламмыт саҥа күнүнэн өссө эҕэрдэ буолуохтун Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа күн биэрии үлэтин салгыытар. Онтон сандал сааспыт чугаһаатар чугаһаан иһэр халлааммыт арыый-арыый сымнаабыт курдук буолбут диэн этиэххэ наада. Онтон бу кэлэр күннэргэ халлаан туруга хайдах буолуоҕай биһиги олус диэн бары даҕаны көһүтэр буолуохтаахпыт. Ол курдук Тарас Лукич Тарасов Тускул иһитиннэриитин бу түгэҥҥэ истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыһыт ийэ хотун сылынан уонна Одун хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Олунньу ый 24 күнүгэр тымныы, ахсыыр, улахан тымныылар бүтэллэр. Биһиги өбүгэлэрбит ону оҕуспут иккис муоһа тостубут дииллэрэ. Ол аата былыргы сахалар ордук үргэл уонна оҕус сулустар чөмөхтөрүн үчүгэйдик билэллэрэ уонна сирдэтэллэрэ. Холобура бу наскальнай уруһуйга көрдөххүтүнэ оҕус үөһэ өттүгэр үргэл уруһуйдаммыт уонна оҕус уруһуйдаммыт, ол аата биһиги өлөрбүт былыр-былыргыттан маны тутталлар этэ. Бу сулустар кэккэлэһэ да тураллара туоһулуур. Былыр сурук-бичик, халандаар суох кэмигэр Оҕус муоһа диэн өйдөбүл халлаан сулустарынан, чопчу телиэс сулустар чөмөхтөрүнэн тахсыбыта. Онон эһиги сарсыарда 6 чааска арҕаалыы хоту халлаан диэки үчүгэйдик көрдөххүтүнэ, бастаан үргэл, онтон аллараа телиэс сулустар чөмөхтөрө олус үчүгэйдик көстөллөр. Онно икки чаҕылхай сулустар оҕус муостара буолаллар. Дьэ бу мантан хайалары сүтэр даҕаны ол муос тостубут диэн буолар. Ону иһи бэйэҕит ассыарда туран кэтээн көрүөххүтүн сөп. Билигин олунньу ый 24 күнтэн 29 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга бу субуота өргө түүҥҥэ 4 4 2, күнүһүн 26 25 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 39 31, күнүһүн 20 19 градус тымныы буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга эмиэ бу субуота өргө түүҥҥэ өттүгэр 34 35, күнүһүн 25 24, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 33 29, күнүһүн 19 18 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өргө түүҥҥэ өттүгэр 33 34, күнүһүн 23 25 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 24 22, күнүһүн 17 16 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар улуустарбытыгар. Манна түүҥҥэ өттүгэр субуота өргө 31 29, күнүһүн 21 19, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 30 29, күнүһүн 14 16 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу саамай тымныы полюс буолар, манна даҕаны биллэ һылыйбыт. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 4 4 2, күнүһүн 32 33, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4 39, күнүһүн 28 27 градус тымныы буолар. Дьааҥы улуустарга эмиэ һылыйан эрэр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥэ өттүгэр 4 1 39, күнүһүн 31 30, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 38 34, күнүһүн 26 21 градус тымныы буолар. Аны Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар манна субуота өрөбүл күн түүнүн 38 4, күнүһүн 30 31 буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 37 35, күнүһүн 23 20 градус тымныы буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 32 31, күнүһүн 28 26, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 23 20, күнүһүн 20 18. Ол гынан баран дьэ бу Арктика улуустарыгар сүрдээх эмиэ улахан тыаллар, буурҕалар түһэн эрэллэр. Ол курдук оптуорунньук күн сөкүүндэҕэ 23 25 метрэлээх улахан буурҕа түһэр. Онтон сэрэдэҕэ эмиэ сөкүүндэҕэ 20 18 метрэлээх тыал түһэр, онтон чэппиэргэ 24 25 метрэлээх эмиэ улахан буурҕа түһэр. Онон сэрэхтээх буолун. Күҥҥэ куһаҕан күннэр. Дьэ бу билигин ааспыт сылга күҥҥэ куһаҕан күннэр бүтүгү себеп буолахтына, бу сылга арыйдаҕына ама курдукпут, олунньу ыйыгар олох аҕыйах күн куһаҕан күннэр бааллар. Билигин даҕаны холобура бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы куһаҕан күннэрбит аҕыйахтар. Ол курдук понедельник уонна вторник күҥҥэ бааллар. Манна 3 бааллаах, оттон наһаа улахан уохана баран киһиэхэ охсуулаах буолар имбиир. Онно сэрэнэн сылдьын, онтон күннэргэ барыта 2 бааллаах, онон чэпчэки соҕустук ааһыаххыт, онон барарга кэлэргэ сылдьарга, уонна массыынаҕа сүрдээх үчүгэй күннэр буолаллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Сир халлаан кулукутун тутан олорооччу, төлөрүйбэт төлкөлөөх, уларыйбат уураахтаах, сөллүбэт тыллаах, оҥорууну олохтооччу, орулуур Одун Хаан, ыйааҕы толорооччу Чыҥырыы Чыҥыс Хаан, үтүө тыыҥҥытын түһэрэн, көрүөлээн, бэттэх көрөн мичик гынын. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Многоборье диэн өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт оонньууларбыт буолаллар. Спорт биир саамай тыҥааһыннаах көрүҥэ буолан, саха дьонун сэргэтин сылын аайы түһүлгэҕэ Дыгын оонньууларыгар түмэр. Күүстээх бөҕөстөр киирсиилэрин кыра саастаах уолаттар көрөн холобур оҥостоллор, сиһилии кэлэр материалга. Төрүт норуоппут үгэһэ буолбут өбүгэбит оонньуулара хас биирдии киһиэхэ сахалыы тыыны иҥэрэн инникитигэр суол арынарыгар көмөлөһөр. Быйыл Николай Иванович Шарин аатынан Дьокуускайдааҕы 39 оскуола улахан кылааһын үөрэнээччилэригэр маҥнайгытын Бастыҥ уолан многоборье күрэҕэ буолан ааста. Бу күрэххэ многоборье сүрүн көрүҥнэрэ киирэн, уолаттар Дыгын оонньууларыттан хаалсыбат тургутуктар аастылар. Өбүгэлэрбит оонньууларын түһүмэхтэригэр күөн көрсө сылдьаллар. Ол курдук тутум эргиирэ, үс төгүл үс, кыс эккирэтиитэ, ойбонтон уулааһын, бэйэни билиһиннэрии уонна биллэн турар мас тардыһыы буолар. Бу бастакы маһа күрэҕим, а так бэйэм маннык многоборье тугар кисе жадаҕан бэйэм боксербун буоллаҕа. Оттон иһин кыра долгуйуу баар эрээри, оттон иһин бэйэбин өрө тыынаммын дальше баран иһэбин дьэ курдук. Онтон ыарахата тугум хо тутум эргий баар, а так ыарахатаран чаһин көрдөрөр инним бэйэбин онно. Дьүүллүүр сүбэ састаабыгар 2020 сыллаах Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Леонид Филиппов уонна кыһын ортото Өймөкөөн улууһуттан Магадан сиригэр-уотугар саха сылгытынан уһун айаны барбыт Дугуйдан Винокуров уолаттар кыахтарын сыаналаатылар, кэскиллээх ыччат үүнэн-сайдан эрэрин бигэргэттилэр. Айылҕалаах төрөппүттэрэ спортсмен иин оҕолор туораттан хараазы көстөллөр, тутта хапта дьаллара гин. Хотторон түгэннэригэр иннигитин өссө даҕаны дьарыктанан өссө даҕаны кыайыылар кэлиэхтэрэ диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Холобура, оҕолор мотивациялананнар, инникитин Дыгын оонньуутугар кытталларыгар бастакы хардыы буолар буоллаҕа диэн. Оҕо сылдьаараммын хаста да кыттан турардаахпын манна күрэхтэһиилэргэ хотторон да турардаахпын, кыайан да турардаахпын. Уолаттары көрдөххүнэ бэлэмнэрэ үчүгэйдээх. Оттон оҕолор оҕолор курдук киирсэллэр биир кыра эмоциялаах. Бөҕөстөр күрэхтэрин солбуллубат эдэр ыытааччыта Борислав Степанов кэлэн, кыттааччылар күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбэр тыллары этэн, көрөөччүлэри сэргэхситтэ. Оҕо дьин киинэ көрөҕүн бутта онно бile баҕа санаа үөскүүр мин улааттахпына хайдара онно плакаттаах мин ааппын хуруйалларын баҕара оннук хайдара баҕа санаа оҕолорго толору наһаастык онно туохтан үөрэбин бу билиҥҥи куорат оскуолатыгар диэтэххинэ бары учуобайдык сахалыы уус-уранна кэпсэтэллэр онно сахалыы төрүт хамсаныылары төрүт көрүннэри маннык үөһээ таһымҥа тутаһааччылартан мин бэйэм көрөммүн астынабын сөҕөбүн онно сүгүрүйэбин иннэ характер быһыытынан хаамай оҕо кэмнэригэр үөскүүр буолуохтаах онно бүгүн холобур ким эрэ кыайдаҕына кынаттанан аны хас эрэ уонча сылынан үс хатыҥҥа баҕар эмиэ 50 сылынан кэлиэ диэммиттэн баҕа санаабын тиэрдэхпин баара барыларын күүтэбит манна баар уолаттары. Күрэх түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ ахсыс Б кылаас үөрэнээччитэ Петя Антонов, иккис миэстэҕэ тохсус Б үөрэнээччитэ Дима Гавышев уонна муҥутуур кыайыылааҕынан онус кылаас үөрэнээччитэ Вадим Данилов буолла. Кыттааччы уолаттар бары анал аат хаһаайына буоланнар инникилэригэр эрэл санаа кынатын үүннэрдилэр. Мария Дегтярева, Артем Алексеев, Саҥа күн Дьокуускай. Тыйыс тымныылаах дойдуга олорор дьоннор буоларбыт быһыытынан таҥаспытыгар саппытыгар улахан болҕомтону уурарбыт олус диэн суолталаах уонна көдьүүстээх. Онуоха Дьокуускай куораппыт килбиэр киинигэр Саха экспоцентр дьиэтигэр нордическай быыстапка үлэлии турар. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга. Бу кэнники сылларга тас дойдулартан киирии табаар атыыта аччаата. Ону кытта биһиги тыйыс усулуобуйабытыгар тымныы кыһыммытыгар сөптөөх тас таҥаһы булар чэпчэкитэ суох буолла. Ол эрээри Дьокуускай килбэйэр киинигэр, хабыллар хаба ортотугар турар Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр нордическай быыстапка тас таҥас маҕаһыын ситимэ куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан үлэлии турар. Как вы знаете, многие магазины и европейские марки на территории России сейчас не работают. Компания Урса Групп договорилась и выкупила остаток товара практически за бесценок, потому что вывозить европейскую продукцию запрещено, утилизировать это дорого, и наша цель распродать все по России с минимальной накруткой. Есть единственный минус – с каждым днем размеров и товара становится все меньше. Если не купить сейчас, потом можно попросту не успеть. Сандал сааһы көрсө нордическай быыстапкаҕа удамыр сыаналаах тас таҥас эгэлгэтин, куурка арааһын булар кыах баар. Манна кыһын, саас кэтэргэ сөптөөх, араас быһыылаах, моһуоннаах, сөбүгэр сыаналаах, ханнык баҕар размердаах сону, пуховигы, шведскай парканы, дубленканы уонна тирии куурканы булуохха сөп. Атыыланар таҥастар биһиги айылҕабытыгар сөптөөхтөр, хайдах да тоһуттар тымныыга сылааһы туталлар. Женская норвежская Аляска, которая выдерживает до минус 55 градусов мороза, имеет 4 наружных кармана, наполнитель козья шерсть. Заходя в этой Аляске в помещение, вам не будет жарко. Выходя на улицу в минус 50, не будет холодно. Также мужская вариация автоджек – это когда жена любит, чтобы было все прикрыто, а мужчина любит ездить на машине. Опушка с натурального меха енота съемная, 16 карманов снаружи, 3 кармана внутри, стеганая подкладка и, внимание, к этой мембране не прилипает даже машинное масло. Итак, представляю вашему вниманию две мужскую и женскую осенне-весенние модели. Начнем с норвежского пуховика фирмы Björn Larsen. Верхний материал – это мембрана из трех слоев, спасает от ветра, от дождя и позволяет телу дышать. Наполнитель на основе кукурузного и хлопкового волокна, гипоаллергенный, пригодный к стирке. Модель выдерживает до минус 30 градусов мороза. В магазинах стоила 35, на выставке 11 900 рублей. Также женский модель идет из натуральной Кожа лося. Это идет немецкого производства фирмы Milestone. Тыйыс тымныылаах дойду олохтоохторугар бу быыстапкаҕа атыыланар тас таҥас ордук табыгастаах диэн атыыһыттар бэлиэтииллэр. Онуоха эрдэ кыһыҥҥы таҥастарын бу быыстапкаттан ылбыт атыылаһааччылар сандал сааһы көрсө бэйэлэригэр сөптөөх куурканы эмиэ мантан көрүнэллэр. Кыһын сон ылбытым, астынным аайыны. Бүгүн уже саас лучше буолан ылыым. Яһына чэпчэки, үчүгэй баҕайы, удобный баҕайы сон эбит. Нордическай быыстапка Дьокуускай куорат олохтоохторун Саха Экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр бэһис этээскэ сарсыарда уон чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри ыҥырар. Удамыр сыанаҕа үрдүк хаачыстыбалаах тас таҥаһыыларга тиэтэйиҥ. Күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги WhatsApp иһитиннэриилэрбитигэр киирэбит. Наһаа үчүгэй эҕэрдэлэр киирэн тураллар. Ол курдук Сахабыт сирин араас муннугуттан сылдьар 1996 сыллаахха бүтэрбит выпустар эр дьоннорун Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн амарах аҕаларбытын, эйэҕэс эһээлэрбитин, эркин курдук эрэллээх эр дьоммутун, ордо дугуй уолаттарбытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт туохха да бэриммэт кытаанах доруобуйаны, дьолу, үөрүүнү. Эҕэрдэни кытта 96 сыллааҕы выпуск кэрэ кыргыттара эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Олус үчүгэй эҕэрдэ. Үтүө күнүнэн Уус Алдан Мындаабатыгар олорор бииргэ үөрэммит табаарыспытын, үөлээннээхпитин Петр Николаевич Иванову 65 сааскын туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт сир үрдүн туох баар кэрэтин, үтүөтүн, доруобай, этэҥҥэ сырыт эҕэрдэни кытта Танда орто оскуолатын 1976 сыллааҕы выпустара. Дьэ маны курдук эҕэрдэлэргитин өссө даҕаны ыытыаххытын сөп. Биһиги хайаан даҕаны бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт уонна түгэнинэн туһанан бука бары төрөөбүт күннээхтэргэ эҕэрдэ бастыҥа буоллун уонна өссө төгүл кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн хорсун хоодуот эр дьоммутун истиҥник, ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Үтүө сарданан республика сүрүн сонуннарын көрөҕүт. Саха сиригэр электрозаправкалары тутууга субсидия көрүллүөҕэ. Саҥа заправка сирдэрэ электромобиль бары көрүҥэр барсыаҕа. Өрөспүүбүлүкэҕэ аныгы кэм транспорыгар сөп түбэһэр сирдэри олоххо киллэрэргэ 90% үбүлээһини тыырыахтара. 149 киловатт кыамталаах сэрээттиир станциялар регион экологичнай оттугу киллэрэр программатыгар баар диэн промышленность уонна геология министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Станция олоххо киирдэҕинэ тута икки тимир көлө сэрээттэнэр кыахтаныаҕа. Салайааччылар билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн суолларынан айанныырга бары көрүҥ оттук баар буоларын хааччыйарга болҕомтону уураллар. Ленскэй оройуонугар бюджет үлэһиттэрэ дьиэ атылаһалларыгар көрүллэр социальнай төлөбүр кээмэйэ 500 тыһыынча солкуобайтан балтараа мөлүйүөҥҥэ диэри улаатта. Бу туһунан улуус олохтоох дьаһалтатын социальнай сайдыыга салалтата иһитиннэрдэ. Санаттахха, субсидияны сыллата оскуола, уһуйаан уонна да атын бюджет тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ ылыахтарын сөп. Былырыын төлөбүр уон үлэһиккэ анаммыта. Көрүллэр үбү туһаныан баҕалаах дьон испииһэгэр күн бүгүн уонтан тахса киһи киирбит. Уон түөттэригэр диэри саастаах оҕолор кыраныысса таһыгар айанныылларыгар саҥа ирдэбил киириэҕэ. Ол курдук оҕо омук сиригэр бараары гыннаҕына, төрөөбүт сибидиэтэлистибэтигэр Россия граждана диэн штамп булгуччу баар буолуохтаах. Саҥа киирэр уларыйыы Россияттан Абхазияҕа, Казахстаҥҥа, Киргизияҕа, Белоруссияҕа уонна Соҕуруу Осетияҕа барарга ирдэниэҕэ. Онтон штамп туруортарарга Ис дьыала министиэристибэтин уорганнарыгар билсэргэ ыҥыраллар. Ааспыт сыл 2025 сыл бүтэһигэр Хакоҥҥа хаҥа уларыйыылар киирбиттэрэ. В частности, закон о гражданстве, федеральный закон о гражданстве билигин кыра оҕолор уон түөттэригэр дылы хаастаах оҕолор границаттан Россияттан тахсар буолуохтарына кинилэргэ отметка о принадлежности гражданства диэн баар буолуохтаах. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай фонда Саха сиринээҕи салаатыгар бу сылга тыһыынчаттан тахса ыйытыы киирдэ. Байыастар уонна кинилэр чугас дьонноро үксүн балыыһаҕа эмтэниини, доруобуйаны чөлгө түһэрии киинигэр барары ыйыталлар. Ону тэҥэ биэнсийэҕэ тахсаары туоһулаһаллар, дьиэни-уоту оҥотторорго уонна коммунальнай өҥөҕө көрүллэр чэпчэтиини сураһаллар. Социальнай координатордар ыйытыылаах дьоҥҥо туһааннаах исписэлиистэри булларан биэрэллэр. Ону тэҥэ эмчит, адвокат, нотариус идэлээхтэр уонна да атын үлэһиттэр фондаҕа кэлэн үлэлииллэр. Онтон быйылгаттан байыастарга коммунальнай өҥө аҥаара көрүллэр уонна инбэлиит буоллахтарына дьиэлэригэр сылдьарга табыгастаах условияны оҥоттороллор. Чек-лист диэн оҥоһуллар. Хас инбэлииккэ барытыгар бу дьиэтэ уота инбэлиит олоҕор-дьаһаҕар сөп түбэһэр түбэспэт диэн. Ону булаана биһиги дэ документнээммит бэйэбит центральный аппарааппытыгар Москваҕа ыытабыт. Онно дьэ көрөн бараннар бу решение ылыннахтарына дьэ бу дьиэни адаптацияҕа уже ыытабыт. Ити быйылгы сүрүн үлэбит. Оннуттан инбэлииттэри кытта бу дополнительное протезированиеҕа эмиэ үлэбит былаанынан турар. Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээҕэр Парус спорт уораҕайыгар Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүгэр аналлаах Эр бэрдэ диэн төрүт оонньуу көрүҥнэригэр улуустааҕы күрэхтэһии буолла. Тэрээһин Эн соҕотох буолбатаххын диэн Россия ыччата хамсааһын гранын сүүйбүт социальнай бырайыак үбүлээһининэн ыытылынна. Күөн күрэскэ улуус нэһилиэктэрин ыччата, транспорт техникумун устудьуоннара кытыннылар. Многоборье көрүҥнэригэр илин-кэлин түсүһүү түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕынан Нөөрүктээйиттэн Арсен Федоров таҕыста. Эр бэрдэ күрэхтэһии быйыл аан бастакытын тэрилиннэ. Бу бырайыакка биһиги кыттааччыларбыт бэйэни кытта үлэлэһиини, бэйэни туругурдууну, чөл олоҕу уонна спорду өрө тутууну, бэйэҕэ итэҕэллээх буолууну аастылар. Эрдэттэн биһи кинилэри бэлэмнээн, спортка сыһыаннаһыах ыччаттары бу пара суораҕайаргар үс-түөрт ыйы быһа дьарыктаннылар. Онон бүгүҥҥү күрэххэ бу көрүөхпүт, уолаттарбыт бэлэмнээр, эттэрэ иһиннэрэ хааннара, онон ис духаларын итэҕэллэрэ уже чөл олоххо турунуу диэн буолар. Хастырдаҥ сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, өссө өлүүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар итии төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги хорсун хоодуох эр дьоммутун, биһиги амарах аҕаларбытын, эһээлэрбитин, бу кэлэн иһэр аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги биир идэлээхпит Дьокуускай куоракка олохтоохтор санааларын уонна эҕэрдэлэрин түмэн биһиэхэ биэрдэ. Бу түгэҥҥэ ону эһиэхэ көрдөрөбүт. Убаастабыллаах эр дьоннорбутун, саха саарыттарын эрбэттерин кэлэн иһэр аҕа дойдуну көмүскүүр күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын сирдээҕи олох кэрэтин, үтүөтүн, сырдыгын ырааһын этэҥҥэ буолуҥ. Кэлэн иһэр былыргы киһи быытына Советская армия күнүнэн эҕэрдэлиибин. Орларыгар доруобуйаны, дьолу. Дьоллоох, оргулаах буоллуннар күндү хакам эр дьонноро. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан бары кытааҕын доруобуйаны баҕарыйабыт. Дьолу оргуну. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан күстээх аҥаардары кэргэммин, аҕабын, баҕарабын үлэҕитигэр ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дурда-хахха буола сылдьаргытыгар махтанабын. Бу кэлэн иһэр аҕа көмүскээччи күннэринэн бастатан турантан бу биһигини көмүскүүр дьарыктан эрбэрдэргэ истиҥ эҕэрдэлэри этэрдэбин. Баҕарабын этэҥҥэ сылдьаргытыгар, кыайыы-хоту көтөллөөх дойдугутугар эргиллэн кэлэргитигэр. Дьэ ити курдук биһиги дьоммут-сэргэбит, Дьокуускай куораппыт олохтоохторо эр дьоммутун эҕэрдэлээбиттэрин көрөн-истэн аастыбыт. Биһиги хайаан даҕаны бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Онтон кырдьык биһиги хорсун хоодуот дьоммут-сэргэбит күн бүгүн дойдубутун харыстыы, араҥаччылыы сылдьаллар. Онуоха Дьокуускай куоракка анал байыаннай үөрэтэр кииннэр күн бүгүн хайдах үлэлии-хамсыы олороллоруй, итиэннэ бойобуой дьайыылар бэтэрээннэригэр сүрүннээн туох болҕомто уурулларый, бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит, биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Саха Республикатын бойобуой дьайыы бэтэрээннэрин ассоциациятын председателэ Боотур этэрээт салайааччыта Иван Черкашин, Бойобуой дьайыы бэтэрээнэ ДОСААФ Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Николай Семенов уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Боотур үөрэтэр киин инструктора Михаил Копырин ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарда күндү ыалдьыттар. Бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан. Уонна Михаил Михайлович күн бүгүн эйиэхэ эр санаа уордьанын туттараары сылдьаллар. Онон түгэнинэн туһанан эйиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэ, уоннаттан биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бастатан туран бу Боотур үөрэтэр киин күн бүгүн хайдах үлэлии олороруй, баһаалыста саҕалыахха. Үтүө күн буоллун. Боотур учебный центр үлэлээбитэ уже диэххэ балтараа сылтан орто. Ол тухары почти 900-тэн тахса киһи учебный центр ааста диэххэ сөп бу Саха сириттэн. Уонна антах анал дьайыыга тиийэн сэттэ тахха киһи курдук кытынна диэххэ. Ол быыһыгар холобура биһиги ити Владимир Владимирович Путин укааһынан барыта 2 тыһыынча эй туох 205 киһибит үрдүк правительственнай боевой наҕараадаланнылар. Ол Мужество ордена, За отвагу мэтээлэ, За заслугу перед Отечеством бастакы, иккис степеннээх мэтээллэрэ уонна За храбрость хорсунун иһин иккис степеннээх мэтээллэринэн наҕараадаланнылар. Бу бүгүн 10 чааска Ил Түмэҥҥэ, онтон түөрт аҥаарга Айсен Сергеевич ити Дом правительства эмиэ уолаттарбытыгар түндүн тахха киэхэ ол кэккэтинэн эмиэ наҕараадалары туттарар. Сүрүннээн үөрэх барыла хайдах барарый? Бу байыастар үөрэх киинигэр кэллэхтэринэ сүрүннээн туохха болҕомто ууралларый уонна үөрэх программата хайдах, бу туохха сүрүннээн болҕомто ууран үөрэтэллэрий? Бастаан биһиги 1,5-2 ый ортотунан үөрэтэр этибит. Онтон билигин буоллаҕына арыый да тэтиммитин түргэтэтэн биэрин диэн буолла Министерство обороны өттүттэн, ол иһин ый курдук, ыйтан арый ордук дьарыктыдары дьарыктыы уолаттарбытын андараата ыытабыт. Ол кэнниттэн кинилэр Кадамовскайга, ити Новочеркасскайга тиэннэр өссө эбии 2 нэдиэлэлээҕи эбии бараллар. Ол кэнниттэн уже ленточканы туорааннар илин кирбиигэ киирэллэр. Онто тиэн ыйытыгар оруй биэрдэххэ, бастатан туран биһи бэйэ-бэйэлэрин туох эмэ эчэйии ыллахтарына доҕордоругар көмөлөһө үөрэтэбит, бэйэҕэ уонна доҕоругар, ол аата медицинскэй, тактическай өттүн, ол кэнниттэн де биирдэ вооружениеҕа киирэбит, морально-психологическай өттүнэн дьарык такайыы барар. Оны ити антах биһи бу маннааҕы үлэ хайдах туһалыырын бу Михаил бэйэтэ кэпсиэн сөп буолуо диэн. Тус бэйэн холобургунан де, Михаил. Дьэ бу үөрэҕи хайдах ааспыккыный уонна упсанан бу маннык курдук дьайыыга сырыттаххына син бир көмөтө улахан буллаҕа де, эйиэхэ тыл биэрэбит. Биһиги үһүс поток кем олорда. Боотур үһүс потога төрдүнчү болан барбыппыт. 1,5 ый манна эрчиллэммит. Тон кыдьык манна эрчиллибит туохпут биһан тахтыбыппытын улаханнык көмөлөспүтэ. Бастыгынан диэн манна хаам эрчиллиитэ диэн физическая выносливость диэн буолар. Эрчийии онна сплочение. Бэйэ-бэйэбитин кытта үчүгэйдик билсэн, уже 1,5 ый эрчиллэн бэйэ-бэйэбитин тегылы чувствуйдуу буолаҥын антах тиэҥин эмиэ хим биир бэйэ-бэйэҕин бииргэ төрөөбүт курдук көрсө сылдьаҕын. Ону таһынан ити Иван Петрович эппитин курдук медицинскэй миинэлэри хайдах обезвредить гынарга, хайдах туруорарга, хайдах бэйэҕин любой ситуация хайдах туттуохтааххын, хаптыахтааххын туһунан үөрэппиппит антах тиийбитин таһыччы биллэр этэ. Аттыбытын тэҥҥэ хатар мобилизованнай да уолаттарга, биһини кытта кэлбит добровольцтар кытта таһымын көрдөххө биһиги уровень түшүөйт. Хеп онно оттон бу баран кэлэн кэбиппитин үксү ону уже почти составынан кэбиппит. Конечно, сорох уота бүтэрбиппит. Так, тон инструктор бутен мактанах бэйэтэ, инструктор бутен. Оны тубу билин кэлэн бараммын эмиэ хем бир хайдар тэйэн хаалбакканабын төттөрү учебный центрге киирэн көмөлөһө сылдьабын. Опыт өттүнэн оннотон инструктор курдук. Билин учебный центрге 30 киэрчиллээддер. Муус устарга барахтаахтар. Сөбүтүн Николай, ДОСААФ үөрэҕин туһунан сырдатыахха, қайс қайысқаннан байыстыра жарыктыгыты? То бастатан туран эҕэрдэлиэм ди. Дойдуну тараҥаччылаһан диэн бу орто дойдуга кэлбит дьиннээх эр дьонноруттан ытык эбээһинэ оннан ала буолар булла. Онон хибээстээн Афганец убайдарбын, араас кэмнэргэ боевой сорудахтары толорбут уолаттары барыларын эҕэрдэлиибин. Ону таһынан бу сэрии хонотугар геройдуохтубут, бииргэ олус балаабыт уолаттарым дьоннорун Данилов Василий Васильевич, Тарабукин Владислав дьонноругар эмиэ махталым эҕэрдэ тылларбын тиэрдэбин. Онтон ДОСААПка киирэр буоллахпытына, ДОСААП бу аңа иккис тыын ылан Копылов Константин Константинович салалтатынан аңа команданан үлэбитин хамнаспытын хаалаан эрэбит. Биһеттон сүрүн хайысхабыт патриотическай иитии буолар. Бу эдэр ыччакка уонна буллаҕына военный учетный специальностарынан армия бараары сылдьар ыччаттар ылан үөрэтэбит. Армияҕа чоҕуна бараларыгар бэлэм, толору бэлэмнээх бараллар. Армия баралларыгар толору бэлэмнээх бараллар, ыс категорияланнар военный хоппар буолаллар. Ону таһынан билигин оттон хаҥа хайысха быһыытынан армия баралларыгар эмиэ военный подготовка быһыытынан эмиэ бэлэм. Ниир үлэни ыытыахтаахпыт. Оччоҕуна ким баҕалаах сааһыттан тутулуга суох эһиэхэ тиийэн үөрэниэн сөп. Армияҕа ыҥырылла илик, бу ыҥырыллаары сылдьар эдэр ыччаттар кэлэн дьарык үөрэх ааһан бэлэм дьон бараллар була. Хас саастарыттан ылаҕытый? Допризывной возраст уон кэлэллэр. А так буллаҕына бу военнай дьыалаҕа патриотическай үлэҕэ тон оскуола оҕото буолла сааттан уон ааһыгар диэри оҕолору кытта барыларын кытта үлэлээбит. Оннотон армияҕа тиийдэхтэринэ һин бир бу көмөтө улахан буллаҕа дии. Улахан буолла. Эрдэ бэлэмнэнии ааспыт. Уонна буллаана синне эбэн эттэххэ боевой доҕорбут Торобукин Владик аатыгар бэһэ Бүлүүтээҕи педколледж көҕүлээһининэн военный орто үөрэх кыһаларыгар Сүрбаа тэрээһин буолан ааста. Уолаттарбыт уонна Руфов Степан диэн ырдык ааттарын үйэтитэр. Онно буллаҕына бүгүн Мээх Хаҥаласка буолар. Баатара сиригэр-уотугар. Онуттан тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ааһыа диэммит биһи эрэнэбит. Оннуттан өйүүбүт буллаһынньык хамсаандар. Сөп. Онотон биһиги кэпсэтиибит түмүгэр бу бэйэҕит биир үөлээннээхтэргитигэр, бойобуой дьайыы бэтэрээннэригэр Иван Петрович, баһалыста, эҕэрдэтэ, баҕаснаата диэниэххэ. Онтон бу бүгүн туох Аҕа дойдуну көмүскээччилэр урукку Сэбиэскэй армия күнэ диэн этэ 103 жыл бүгүн буолу да хассын буолар. Ол кэлбитинэн барыгытын бу погон эрэ кэтэ сылдьар чылары буолбатах, кэппиттэри эрэ буолбакка эрэ кэлин даҕаны бу дойдуну көмүскүү барыахтара дьиэбит күүстээх аҥардарбытын барыгытын кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин диэхпин сөп. Уонна бу туох билигин байыаннай эпэрээссийэ буола турар дии. Ол онно наһаа кыттыбакка хааларга ордук буолуо этэ. Сөп, махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар, сүтүгүлэһиэхэ улахан эҕэрдэ буолуохтун. Бу кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн. Махтал. Махтал. Онтон биһиги салгыы барабыт айылҕаттан бэриллибит ураты талааннаах көрөөччү кутун туппут ылбаҕай ырыалардаах кэрэ куоластаах Туймаада судаарыстыбаннай вокальнай ансаамбыл үгүс сыллар усталарыгар араас айар киһилэри көрөөччүлэргэ, сүгүрүйээччилэргэ бэлэхтээтилэр. Оттон бу күннэргэ туспа суоллаах-иистээх ансаамбыл Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө «Летят журавли» диэн театрализованнай туруорууну бэлэмниир. Бу туһунан кэлэр материалга. Саха норуота таптыыр, сүгүрүйэр Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбылын артыыстарын хас үүнэр күнэ кэнсиэргэ бэлэмнэнии репетиция түбүгүттэн саҕаланар. Ураты тыыннаах, туспа хайысхалаах Туймаада ансаамбыла Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө Летят журавли диэн театрализованнай дьүһүйүү бэлэмнээн көрөөччү дьүлүгэр таһаарыаҕа. Театрализованнай концердары уруккаттан оҥоробут. Ону хайдары аҕынныбыт. Кэнники бириэмэҕэ бу быйыл оҥоро иликпит улахан концеры. Билиҥҥи уустук бириэмэҕэ дьон санаатын көтөҕөн, кытаатыннаран, патриотическай дух диэн эдэр ыччаттарга күүһүрдэн биэрэргэ бу биһи спектакльбыт ону сыаллаах туруоруллар. Испиктээх хабааннаах кэнсиэр барыта түөрт түһүмэххэ араарыллан турда. Аҕа дойду сэриитин саллааттарын хорсун быһыылара, тыылга ыарахан үлэ, уустук олох, сэрии кэннинээҕи саҥа кэм уонна билиҥҥи кэм олоҕун ыһыаҕынан ойуулаан, уобарастаан көрдөрүөхтэрэ. Театрализованнай дьүһүйүүнү биллиилээх режиссер, Үүнэр көлүөнэ театрын сүрүн режиссера Александр Титигиров туруорда. Александр Титигиров Туймаада ансаамбылын кытта Аан бастакы холбоһук бырайыагар ис сүрэҕиттэн астына-дуоһуйа үлэлиирин бэлиэтиир. Киһи бу манна ким баҕара кэлиэхин сөп. Оҕолору кыра оҕотуттан да аһаан аҕалаан бу улахан дьонугар дылы бу төрөөбүт дойдуга таптаал киһиэхэ бу урукку өбүгэлэрбит өттүн бу сэриигэ баран өлбүт эһээлэрбитигэр даҕаны холобура биир туох курдук диэн нууччалыттака дань диэн биһи киниэхэ кинилэргэ сүгүрүйбүт кинилэргэ биһи бу маннык эйэлээх олоххолорбутугар сүгүрүйбүт уонна махталбыт буолар буолла. Театрализованнай туруорууга Аҕа дойду сэриитин кэмин ойуулуур уус-уран уонна документальнай киинэлэртэн ырыалар ылланыахтара. Ансаамбыл кыттыылаахтара айылҕаттан бэриллибит талааннарынан, кэрэ куоластарынан хас биирдии ырыа ис хоһоонун күүһүрдэн, күүркэтэн биэриэхтэрэ. Туймаада ансамбл маннык тэрээһиннэри сылга хаста даҕаны оҥоһуллар. Соһуччу буолбатах. Оннуттан бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэригэр бу билигин эмиэ театрализованнай улахан концерт оҥоһулла турар. Артыыстар бүтүннүү кыттабыт. Эр дьоннор, чүөчэлэр диэн тус-туһунан буолбакка бары бииргэ кыттабыт. Онно бу бириэмэҕэ биһиги бука бары бары кыттар буоллахха дьаха дьон түмүллэбит. Оннуттан бу бэйэтин концертпыт темата кини хайда эрэ киһиги киһи бу маннык чэпчэкитик сыһаннаһар вопрос тема буолбатах. Хадары ис сүрэхпитинэн, ис дууһабытынан ыытабыт. Оннуттан бу ити халайааччыларбыт эппитин курдук элбэх ырыалар түмүллэн тураллар. Онуттан бу биһиги артыыстар бэйэбититтэн ис сүрэхпиттэн хадьа-хадьаттан төһө кыалларынан дьоҥҥо-сэргэҕэ олох ылынар гына тиэрдэ сатыахпыт диэн эрэнэрэбит. Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын олунньу үрбэккис күнүгэр киэһэ алта чаастан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуу уораҕайыгар бука барыгытын долгуйа күүтэбит. Күндү көрөөччүлэр, олунньу сүрбэ бэһис күнүгэр Куруһаала атыгар генерээттэригэр «Вместе бииргэбит» диэн акция буолаары турар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Дьокуускай куорат уопсастыбаннай палаататын председателэ Матвей Иванович Лыткин уонна Саха волонтер хамсааһын кыттыылааҕа Лена Дмитриевна Троева ыалдьыттылар. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ, бу иннинэ элбэхтэ маннык курдук акцияны тэрийэн кэллигит уонна кырдьык маннык курдук акциялар буолаллара олус диэн тоҕоостоох уонна көдьүүстээх бу билиҥҥи кэмҥэ. Онтон иккиэн холбоһон бу уопсастыбаннай палаата даҕаны буоллун, бу саха волонтердара даҕаны хамсааһын иккиэн холбоһон сомоҕо күүс буолаҥҥыт бастакытын маннык курдук улахан тэрээһини оҥорон эрэр эбиккитти. Дьэ, маннык курдук тэрээһини тэрийэр санаа аан бастаан хаһан кэлбитэ баҕас. Тоҕусынан биһи республикабыт бу анал байыаннай дьайыыга үрдээх улахан көмөнү оҥорор. Бүтүн Россия үрдүнэн ыллаха биир хаамай кыахтаах уонна күүстээх көмөнү оҥороллор. Оннуттан биллэн туран бу биһиги тэрилтэлэрбит, биһи республикабыт олохтоохторо, бюджет үлэһиттэрэ, ону, ону таһынан бу билигин общественность эмиэ күүскэ ылсан көмө оҥорор диэн. Онтон бу күһүн маннык майгынныыр акция буолбута. Только буолла хөйдөөх кытыыга, строительный рынокка, оннуттан кэлии бары туох буолла, арый туох татым хоҕус дии ханаадата. Уонна буоллаҕына онно ол гынан баран үрдээх ис хоһоонноох, кэлбит дьоннор бары дуоһуйан, онтон дьэ бу төрүөт ылан туохтаан өссө бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин чэрчитинэн ыытыахха дуу диэн өй-санаа киирэн дьэ бу холбоһон билигин биһи общественниктарбытын, куорат олохтоохторун бу көмөлөһүүн баҕалаахтары барыларын түмэр сыалтан дьэ бу Ружалаҕа баскыһыанньаҕа 12 чаастан саҕаланар. Манна дьэ кимнээх кытталлар дии буоллаххытына бу оттон биһиги общественнай палата чугас дьоннорбутун уопсайынан Дьокуускай куоракка 2 тыһыынчаттан тахса общественнай түмсүү бар. Дьэ биһи олору хүрүннээн ыҥырабыт. Ону таһынан оттон ити предпринимателлэр буоллуннар, тэрилтэлэр буоллуннар, ким баҕалаах бары кыттыан сөп. Ис хоһооно үрдээ үчүгэй, холобура эн кэлэҥҥин атылаһыаххын дөһөп, эбэтэр тугу эмэ атылыаххын дөһөп, бу ярмарка диэн. Ону буллаҕына оттон биһиги бу күннээх оттон куорат мэрэ Евгений Николаевич эмиэ кэлэ диэм диэн тылын биэрэн биһигини үөртэ. Уонна буоллаҕына оттон артыыстар ким баҕалаах бэйэлэрин бу көмөлөрүн анал байыаннай дьайыыга сылдьар ыччаттарбытыгар биһигини көмүскээччилэрбитигэр холобура көмөлөһүөн баҕалаахтар бука бары дьэкэлэргитигэр биһиги ыҥырабыт. Оттон бу Тэрээһин турумугар киирэр буоллахха араас мастер-класстар буолаары тураллар эбит. Бу туһунан дьэ баһылыста. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр. Дьэ бу улахан бастакы түмсүүлээх акциябыт буолаары турар. Программата даҕаны балачча киэҥ. Кыттааччыны даҕаны балачча элбэҕи кэтэһэбит. Ол курдук Дьокуускай куорат олохтоохторун, Дьокуускай куоратка кэлэ сылдьар ыалдьыттары, бары биир өйгө-санааҕа оттон дойдубут кыайыылаах тахсарыгар, оҕолорбутугар, уолаттарбытыгар көмөлөөх буоларбытыгар кыранан даҕаны көмө оҥорорго диэн сыаллаах бу ыытыллар. Программатыгар концерт буолуохтаах, онно дьабаҕа өттүнэн кэлэн кыттааччылар кэлэн ыллаан-туойан бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыытыахтарын сөп. Биир сүрүн хайысханан геройбар сурук диэн, письмо моему герою диэн эмиэ үрдээх патриотическай ис хоһоонноох тэрээһин буолуохтаах. Манна ким баҕарар кэлэн тустаах билэр оҕотугар, киһитигэр суруйуон сөп, эбэтэр олох билбэт да киһитигэр аадырыстаан тугунан киэн тугунан киэн тутталларын, тугунан холобур оҥостоллорун, Уонна сүрдээҕин күүтэрбитин, кыайыылаах буолан кэлэллэрин, кыра да сурук анаратах диэн окуопаҕа сытар да дьоннорбутугар уонна балыыһаҕа эмтэнэ сытар дьоннорбутугар син биир наһаа наадалаах дии саныыбыт. Онтон иккис, үһүс хайысхабыт буоллаҕына мастер-класстар буолуохтаахтар. Дьэ бу мастер-класстарга ким сатыыр хатаабат кэлэн үөрэнэн да барыан сөп, үөрэтэн да барыан сөп. Манна сүрүннээн тум биһи ол наадалаах маллары оҥорорго мастер-класстар буолаллар. Харысхал. Бу харысхалы ити уолаттарбыт наһаа күндүтүк ханыыллар. Бу харысхал баар буолан биһи тыыннаах кэллибит да диэбиттэр бааллар. Харысхаллаах буоламмыт биһи бу хонууттан бу кыргыһыттан этэҥҥэ таҕыстыбыт диэн олох бу психологическай, моральнай улахан көмө буолар. Ону биһи ити госпиталларынан игин хата сылдьабыт, бааһырбыт байыастары игин көрөбүт. Олор эмиэ ол хонууттан илдьэ кэлбит харысхалларын илдьэ сылдьаллара, ону ону наһаа харыстабыллаахтык тон бу кэпсииллэрэ киһини уйадытар даҕаны. Онон харысха наһаа наада эбит диэммит холобура өйдүүбүт бүөмчү гынан кистии кистээн укта сылдьар малларын курдук буолар тэриллэрин малларын оҥоруохтара уонна үөрэтиэхтэрэ, ону оҥорбуттарын туттаран хаалларыахтара бу акцияҕа. Аны биир хайысхабытынан бу мастер-класска сиэл сиэлинэн бу атахха уктар тестилькалары диэн нууччалыы этэбит. Бу стелькалары оҥоруу наһаа наадалаах диэн били сииктээх сиргэ сылдьаллар, атах тоҥор уонна оттон сиэлбит бэйэтэ эмтээҕин туһунан олох үчүгэйдик билэбит. Онон дьэ бу сиэл стелькалары оҥоруу диэн идея эмиэ киирбитэ. Онон дьэ ол сиэли хайдах стелька оҥорорго мастер-класстар оҥоруохтаахтар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр сиэллээх буоллаххытына сиэлгитин инчэ кэлэн үөрэнэн барыаххытын сөп, оҥорбут стелькаҕытын хаалларан барыаххытын сөп. Онон кыра даҕаны көмө эмиэ наада. То уонна биир өттүбүтүнэн баайыы саптара. Госпитальга сытар оҕолорбут сүрүннээн дьэ атахтарыгар, илиилэригэр улахан эчэйиилээх, оннооҕор олох быһыллан сытар оҕолор бааллар. Бу маннык эчэйиини ылбыт оҕолор олох илиибит атахпыт наһаа тоҥор диэн сылааска да аттахтарына наһаа билинэллэр эбит. Ол иһин ити атахтарыгар, илиилэригэр кэтэр баайыы киһи наска диэбэтэ буолуо, куль тиийэн ааттыыбыт, олору баайаммыт холобур эти госпиталларга тиксэрибит. Онно эмиэ наһаа үөрэллэр, олох хакаастыыллар. Онон саптарынан кимиэхэ саптаах аҕылаҥҥыт сабынан көмөлөһүөххүтүн сөп. Оттон саптарбыт синтетика буолбакка шерстяной буолуохтарын баҕарабыт. Уонна өҥнөрө наһаа сырдык мааркай буолбакка оттон хараҥа оҕус дьүһүннээх, арый туох оҕус дьүһүннээхтэр буолуохтарын наада. Сөп. Матвей Иванович, отто бу кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн бэйэҥ итии эҕэрдэҕин бу саха дьонугар эргэтигэр тиэрдэргэр. Отто билигин хаамай бу биһи дойдубутугар тыҥаан турар кэмҥэ хайа баҕарар армия күүстээх тыыллаах буоллаҕына кыайыылаах хотуулаах буолар. Онон күн бэҕэһээ дойдубут президенэ Эмиэ улахан үчүгэй сураҕы иһитиннэрэн кыайыы кимии буолан эрэрин биһи истэммит үөрэбит. Уонна дьэ бары кыайыыны хотууну баҕарабыт. Күндү ыалдьыттарым, кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар улахан махтал буолуохтун уонна бу акция олох улахан таһымҥа аастын диэн баҕа тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, кылгас угуйук кэнниттэн саҥа чааска көрсүөхпүт. Ыраах тэйимэҥ биһигини кытта болук. Саҕаламмыт саҥа күҥҥэ амарах санаа аргыстастын, үүммүт үтүө күҥҥэ үтүө санаа сиэттистин. Өссө төгүл кэлбит кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун Саха телевидениетин саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин салгыы ыытар уонна эһиилги кытта бииргэ буолабын ыытааччы Аскалон Сэмэнэ. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах буоллун, бука барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын уонна бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһиттэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 24 градус тымныы этэ, онтон күнүһүн 18-32 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илинигэр улуустарыгар 35 биэһэн 1, күнүһүн 30-36, соҕуруу улуустарга 23-26, күнүһүн 17-23, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 24-27, күнүһүн 20-22, Өлүөнэ алын тардыытынан 35-36, күнүһүн 30-32 градус тымныы, арҕаа улуустарга 22-25, күнүһүн 18-21, Халыма Нигир улуустарыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 28-4, күнүһүн 27-39, Дьааҥыга 33-4, күнүһүн 29-39, Хотугулуу арҕаа улуустарга 24-29, күнүһүн 24-26 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораптыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораптыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 24-28 градус тымныы буолуоҕа диэн тиэрдэллэр. Күнү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлии турарбытын санатабын уонна WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыҥ. Бириэмэ быыс буллахпына ааҕан иһитинэриэҕим уонна бэрт сотору кэминэн биһиги биэриибитигэр оонньуу баар буолуоҕа. Онон кытаатаҥҥыт бу оонньууга кыттыһаарыҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбын тиэрдэбин. Онтон бу түгэҥҥэ өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан бу чааска Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Саха сирэ Уһук Илин гектар ылыыга инники иһэр. 7 сыл иһигэр өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо 5 тыһыынча кэриҥэ сир учаастагын ылбыттар. Уһук Илиҥҥи уонна Арктика гектара программа үлэлиэҕиттэн барыта 8,5 тыһыынча сири уоту үллэрбиттэр. Бу хамсааһыҥҥа Саха сирэ, Забайкалье уонна Хабаровскай край олохтоохторо ордук хото кыттыбыттар. Билигин дьон сири босхо туһанар кыахтаах. Буоллаҕына, 4,5 сылынан арендаҕа дуогабар түһэрсиэхтэрэ. Санаттахха, Уһук Илин гектар судаарыстыбаннай программа 2016 сыллаахтан үлэлиир. 21 сылтан Россия Арктика зонатын уонна Хоту Сибиир сирдэрин туһаныыга анаабыттара. 2 сыл иһигэр үөрэнээччилэри аһынан хааччыйыы сыаната лаппа үрдээтэ. 2022 сыллаахха сарсыардааҥҥы биитэр күнүскү аһылык сыаната биир оҕоҕо 5 солкуобайга тэҥ буоллаҕына, быйыл мөһөөх 3 солкуобай буолла. Дьокуускай куоракка 500 үөрэх тэрилтэтигэр аһылык көрүллэр. Оскуолаҕа күн ахсын итии аһы тэҥэ хас да утаҕы биэрэллэр. Үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр элбэх оҕолоох, кыра дохуоттаах, олох уустугар түбэспит ыал оҕолоро босхо аһыыллар. Маны тэҥэ ити кэрискэҕэ дьиэҕэ олорон үөрэнээччилэр киирсэллэр. Киин куоракка босхо аһылыгынан барыта 67 оҕо хабыллан турар. Сентябрь ыйтан үлэлиэхтэбит, оҕолору горячий итии аһылыгынан хааччыйабыт. Бүгүн холобура гречка кууруссалаах буолла, сарсын биһиэхэ макарон буолар, сылаас сыырдаах уллубут. Олохтоох тохтор хааччыйаллар. Ити Саюри бурдук оҕуруот аһын аҕалар, бурдук аһын хлебокомбинат Дьокуускай киэн аҕалар, үүтү, сүөгэйи городской молокозавод аҕалар, сымыыттан бэйэбит Дьокуускай киэниттэн эмиэ сакаастыыбыт. Барытын олохтоох күн сакаастыыбыт. Степан Аржаков атынан Бүлүүтээҕи дьиэ кэргэҥҥэ иитиини өйүүр киин быйылгы сылы элбэх бырайыактаах саҕалаата. Бу сырыыга Академия труда диэн саҥа социальнай бырайыагы арыйаннар үлэлэтэн эрэллэр. Сүрүн сыала-соруга диэн кыра дохуоттаах дьиэ кэргэттэри талан, бииргэ үлэлэһэр тэрилтэлэрин итиэннэ урбаанньыттары кытта билиһиннэрии. Кинилэри үс ый тухары арыаллаан социальнай хантараакка киллэрии буолар. Билим булан биһиги 10 дьиэ кэргэни набердаатыбыт. Үс күн үһэр күүстээх погружение буолла. Онно буоллаҕына дьиэ кэргэттэр бизнес диэн тугун биллилэр, проекттары хайдах оҥороллорун бэсэстилэр уонна буоллаҕына үрдээх элбэх мастер-класстары көрүстүлэр. Үрдээх үчүгдик аҕалаатыбыт уонна дальше сылы быһа бу проекпыт үлэлиэхтээх, түөрт набор буолуохтаах уонна уонна семьяны набордун оҥордубут бу труда жизненной ситуацияны таһаарыахтаахпыт диэн көрөбүт. Мусалдаҥҥа Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин бэлиэтиир тэрээһин Василий Данилов пааматынньыгар гирлянда уурутуттан саҕаланна. Кини анал байыаннай дьайыыга сылдьан, Ийэ дойду иһин олоҕун толук уурбута. Байыас хорсун быһыытыгар сүгүрүйэн, улуус дьаһалтата, уопсастыбаннас бойобуой дьайыы кыттыылаахтара кыргыһыы толоонугар кыттар биир дойдулаахтарын, урукку өттүгэр бииргэ сулууспалаабыт дьоннорун ахтан-санаан аастылар. Бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ оттон круглый стол оҥороммут бу дьоммутун кытта тугу наадыйалларын, туох наада баарын уонна оттон Аҕа дойдубут туһугар хайдах өссө салгыы үлэлиирбит туһунан оттон кэпсэтиини алгыахтаахпыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник үлэ-үөрэх күнэ ситиһиилээх буоллун. Өссө түгүл саҕаламмыт саҥа күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Онто халлааммыт биллэ сымнаата, сандал сааспыт чугаһаата, бары даҕаны халлаан сылыйарын олус диэн өр кэтэстибит, күүттүбүт. Онтон норуот синоптига күнү-дьылы кэтээн көрөөччү биһиги убайдаатыр убайбыт, биир идэлээхпит Тарас Лукич Тарасов дьэ бу кэлэр күннэргэ халлаан туруга хайдах буоларын сылыктаан, билгэлээн көрөрүн бу түгэҥҥэ эһиэхэ анаан биэрэбит. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыһыт ийэ хотун сылынан уонна Одун хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Олунньу ый 24 күнүгэр тымныы ахсыыр, улахан тымныылар бүтэллэр. Биһиги өбүгэлэрбит ону оҕуспут иккис муоһа тостубут дииллэрэ. Ол аата былыргы сахалар ордук үргэл уонна оҕус сулустар чөмөхтөрүн үчүгэйдик билэллэрэ уонна сирдэтэллэрэ. Холобура бу наскальнай уруһуйга көрдөххүтүнэ оҕус үөһэ өттүгэр үргэл уруһуйдаммыт уонна оҕус уруһуйдаммыт, ол аата биһиги өлөрбүт былыр-былыргыттан маны тутталлар этэ. Бу сулустар кэккэлэһэ да тураллара туоһулуур. Былыр сурук-бичик, халандаар суох кэмигэр оҕус муоһа диэн өйдөбүл халлаан сулустарынан чопчу телиэс сулустар чөмөхтөрүнэн тахсыбыта. Онон эһиги сарсыарда 6 чааска арҕаалыы хоту халлаан диэки үчүгэйдик көрдөххүтүнэ, бастаан үргэл, онтон аллара телиэс сулустар чөмөхтөрө олус үчүгэйдик көстөллөр. Онно икки чаҕылхай сулустар оҕус муостара буолаллар. Дьэ бу мантан хайалары сүтэр даҕаны ол муос тостубут диэн буолар. Ону иһи бэйэҕит ассыарда туран кэтээн көрүөххүтүн сөп. Билигин олунньу ый 24 күнтэн 29 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өргө түүҥҥэ 4-4-1 күнүһүн 26-25 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 39-31, күнүһүн 20-19 градус тымныы буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга эмиэ бу субуота өргө түүҥҥэ өттүгэр 34-35, күнүһүн 25-24, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 33-29, күнүһүн 19-18 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өргө түүҥҥэ өттүгэр 33-34, күнүһүн 23-25 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 24-22, күнүһүн 17-16 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарбытыгар. Манна түүҥҥэ өттүгэр субуотар өлгө 31-29, күнүһүн 21-19, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 30-29, күнүһүн 14-16 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу саамай тымныы полюс буолар, манна даҕаны биллэ ыһылыйбыт. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн түөрдөн түөрт түөрдөн икки, күнүһүн 32 33, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр түөрдөн 39, күнүһүн 28, 27 градус тымныы буолар. Дьааҥы улуустарга эмиэ ыһылыйан эрэр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр түөрдөн биир 39, Күнүһүн 31-30, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 38-34, күнүһүн 26-21 градус тымныы буолар. Аны Халыма-Индигир улуустарыгар. Халыма-Индигир улуустарыгар манна субуота өрөбүл күн түүнүн 38-40, күнүһүн 30-31 буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37-35, күнүһүн 23-20 градус тымныы буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар субуотаҕар өлгө түүҥҥэ өттүгэр 32-31, күнүһүн 28-26, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 23-20, күнүһүн 20-18. Ол гынан баран дьэ бу Арктика улуустарыгар сүрдээх эмиэ улахан тыаллар, буурхалар түһэн эрэллэр. Ол курдук оптуорунньук күн сөкүүндэҕэ 23-25 метрэлэ улахан буурха түһэр. Онтон сэрэдэҕэ Эмиэ сөкүүндэҕэ 28 миэтэрэлээх тыал түһэр, онтон чэппиэргэ 24, 25 миэтэрэлээх эмиэ улахан буурҕа түһэр. Онон сэрэхтээх буолун. Күҥҥэ куһаҕан күннэр. Дьэ бу билигин ааспыт сылга күҥҥэ куһаҕан күннэр бүтүгү сэбит буолахтана бу сылга арыйдаҕына ама курдукпут олунньу ыйыгар олох аҕыйах күн куһаҕан күннэр бааллар. Билигин даҕаны холобура бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы Куһаҕан күннэрбит аҕыйахтар. Ол курдук понедельник уонна вторник күҥҥэ бааллар. Манна үс бааллаах, оттон наһаа улахан уоххана баран киһиэхэ охсуулаах буолар имбиир. Онно хэринэн сыдьын, онто аты күннэргэ барыта икки бааллаах, онон чэпчэки оҕустук аарыаххыт. Онон барарга кэлэргэ сылдьарга уонна массыынаҕа сүрдээх үчүгэй күннэр буолаллар. Сайдам саналаах сахам дьоно. Сир халлаан кулукутун тутан олорооччу, төлөрүйбэт төлкөлөөх, уларыйбат уураахтаах, сөллүбэт тыллаах, оҥорууну олохтооччу, орулуур Одун хаан, ыйааҕы толорооччу Чыҥырыы Чыҥыс хаан, үтүө тыыҥҥытын түһэрэн, көрүөлээн, бэттэх көрөн мичик гынын. Тускоо, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тарас Лукичка махтанабыт. Дьэ уонна бу түгэҥҥэ күнүгүрээччилэр WhatsApp иһитиннэриилэрбитигэр киирэбит. Олунньу 18 күнүгэр Муома улууһун Соболоох нэһилиэгэр 16 сыл буолан баран өтөрүнэн буолбатах СССР спордун маастара Слепцов Федот Николаевич бирииһигэр көҥүл тустууга күрэхтэһии буолан ааста. Соболоох орто оскуолатын спорт саалатыгар үрдүк таһымнаах тэрээһин буолла диэн суруйбуттар. Муомаларга итииссиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу кыайыылаахтары көрөн аастыбыт оҕолорго өссө даҕаны инникитин ситиһиилэри баҕарабыт. Амма улууһун Соморсун орто оскуолатын директора Николай Николаевыһы үлэлии сылдьар уонна ветеран эр дьон учууталлары бары эр дьон үлэһиттэрин Аҕа дойдуну көмүскээччилэр бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит. Мэрчэ эрчимнээхтик, ситиһиилээхтик көлүөнэ ыччаты иитэр-үөрэтэр үлэ үөһүгэр сылдьаргытыгар баҕарабыт. Эһигинэн өрүү киэн тутта, эрэнэ сылдьар буоллуннар. Бииргэ үлэлиир уонна ветеран кэрэҥар учууталлар суруйаллар. Амма улууһун соморсуннарыгар эҕэрдэ буолуохтун. Уонна сибирэҕэрдэ доробулуруҥ оҕом эр түмэн тургун уола бүгүн күн сирин көрбүт күнэ оҕобор доруобуйаны ситиһиини дьолу баҕарабын диэн суруйбуттар. Бу эҕэрдэлэргэ барыларыгар кыттыһабыт. Сырдыгы сыдьаайан, кэрэни кэрэхсээн, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ, сүтүгүл эҕэрдэ буолуохтун биһиги ытыктыыр, таптыыр көрөөччүлэрбит. Онтон мин маарыын этэн ааспытым курдук, биһиги бүгүн оонньуулаахпыт. Кыайыылаахха маны курдук бириис биэриэхпит. Ол курдук бу курууска олус диэн үчүгэй курууска, ханна баҕар илдьэ сылдьыахха сөп, дьарыктаннар да буоллаххытына олус туһалаах, үлэҕэ-хамнаска даҕаны сүрдээх тоҕоостоох. Онон кыайыылаахха буор босхо саҥа күн логотиптаах маны курдук наһаа үчүгэй куруусканы бэлэх быһыытынан туттарыахпыт. Ыйытыы маннык. Биһигини элбэх дьон көрөр, сэргиир уонна үксүн бу эр дьоннор эмиэ көрөр буолуохтааххыт уонна армияҕа сылдьыбыт дьоннор эмиэ бу саҥа күнү кытта бииргэ буолар буолуохтааххыт. Онон чуолаан бу армияҕа сылдьыбыт дьоҥҥо уонна уопсана эр дьоҥҥо анаммыт туһуламмыт ыйытыы буолар. Ыйытыы маннык. Армияҕа ПХД күнэ диэн тугуй? Сүрүннээн нэдиэлэ ханнык күнүгэр буоларый уонна онно тугу гыналларый? Өссө хатылыам, армияҕа ПХД күнэ диэн тугуй? Нэдиэлэ ханнык күнүгэр буоларый уонна онно тугу гыналларый? Бэйэҕит бу хоруйдаргытын биһиги бассааппытыгар суруйуҥ, экраҥҥа көстөр нүөмэргэ кыайыылаахха биһиги бу куруусканы бэлэх быһыытынан уунуохпут. Дьоттон ханнык күҥҥэ буолара оттон араас күҥҥэ хороҕор буолааччы, отто бу билиҥҥи кэмҥэ үксүгэр бу сүрүннээн араас чаастарга ханнык күҥҥэ буоларын ыйытабын. Дьэ оннуттан ол туһунан биһиэхэ баһаалыста хоруйдаарыҥ. Айылҕаттан бэриллибит ураты өбүгэ оонньуулара многоборье диэн ааттаналлар. Өбүгэ саҕаттан кэлбит саха норуотун төрүт оонньууларын көрүҥэ буолар. Спорт биир саамай тыҥааһыннаах көрүҥэ буолан саха дьонун сылын аайы үс хатыҥ сиригэр-уотугар дыгын оонньууларыгар түмэр. Онтон аатырбыт бөҕөстөрү биһиги кэнчээри ыччаттарбыт, оҕолорбут көрөн холобур оҥостоллор. Салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Төрүт норуоппут үгэһэ буолбут өбүгэбит оонньуулара хас биирдии киһиэхэ сахалыы тыыны иҥэрэн инникитигэр суол арынарыгар көмөлөһөр. Быйыл Николай Иванович Шарин аатынан Дьокуускайдааҕы 39 оскуола улахан кылааһын үөрэнээччилэригэр маҥнайгытын бастыҥ уолан многоборье күрэҕэ буолан ааста. Бу күрэххэ многоборье сүрүн көрүҥнэрэ киирэн, уолаттар дыгын оонньууларыттан хаалсыбат тургутуктар аастылар. Өбүгэлэрбит оонньууларын түһүмэхтэригэр күөн көрсө сылдьаллар. Ол курдук тутум эргиирэ, үс төгүл үс, кыс эккирэтиитэ, ойбонтон уулааһын, бэйэни билиһиннэрии уонна биллэн турар мас тардыһыы буолар. Бу бастакы маһа күрэҕим, а так бэйэм маннык многоборье тугары кисе жадаҕам. Бэйэм боксербун буллаайа. Тон хин кыра долгуйуу баар эрээри тон хэн бибээбин. Өрө тыынаммын дальше баран иһэбин дьэ курдук. Онтон ыарахата тугум хо. Тутум эрги баар атаак ыарахатаран. Чаһин көрдөрөр инним бэйэбин онно. Дьүүллүүр сүбэ састаабыгар 2020 сыллаах Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Леонид Филиппов уонна кыһын ортото Өймөкөөн улууһуттан Магадан сиригэр-уотугар саха сылгытынан уһун айаны барбыт Дугуйдан Винокуров уолаттар кыахтарын сыаналаатылар, кэскиллээх ыччат үүнэн-сайдан эрэрин бигэргэттилэр. Айылҕалаах төрөппүттэрэ спортсмен иин оҕолор туораттан сразу көстөллөр, тутта хапта дьаллара гин. Хотторон түгэннэригэр иннигитин өссө даҕаны дьарыктанан өссө даҕаны кыайыылар кэлиэхтэрэ диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Холобура, оҕолор мотивациялананнар, инникитин дыгын оонньуутугар кытталларыгар бастакы хардыы буолар буоллаҕа диэн. Оҕо сылдьаараммын хаста да кыттан турардаахпын маннык күрэхтэһиилэргэ хотторон да турардаахпын, кыайан да турардаахпын. Уолаттары көрдөххүнэ бэлэмнэрэ үчүгэйдээх. Оттон оҕолор оҕолор курдук киирсэллэр биир кыра эмоциялаах. Бөҕөстөр күрэхтэрин солбуллубат эдэр ыытааччыта Борислав Степанов кэлэн, кыттааччылар күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбэр тыллар этэн, көрөөччүлэри сэргэхситтэ. Оҕо дьин киинэ көрөҕүм бут онно бile баҕа санаа үөскүүр улааттахпына хайдара онно плакаттаах мин ааппын хуруйалларым баҕара оннук хайдара баҕа санаа оҕолорго толору наһаастык онно тохтон үөрэбин бу билиҥҥи куорат оскуолатыгар диэтэххинэ бары учуобайдык сахалыы уус-уранна кэпсэтэллэр онно сахалыы төрүт хамсаныылары төрүт көрүннэри маннык үөһээ таһымҥа тутаһааччылартан мин бэйэм көрөммүн астынабын сөҕөбүн онно сүгүрүйэбин иннэ характер быһыытынан хаамай оҕо кэмнэригэр үөскүүр буолуохтаах онно бүгүн холобур ким эрэ кыайдаҕына кынаттанан аны хас эрэ уонча сылынан үс хатыҥҥа баҕар эмиэ 50 сылынан кэлиэ диэммиттэн баҕа санаабын тиэрдэхпин баара бараларын күүтэбит манна баар уолаттар. Күрэх түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ ахсыс Б кылаас үөрэнээччитэ Петя Антонов, иккис миэстэҕэ тохсус Б үөрэнээччитэ Дима Гавышев уонна муҥутуур кыайыылааҕынан онус кылаас үөрэнээччитэ Вадим Данилов буолла. Кыттааччы уолаттар бары анал аат хаһаайына буоланнар инникилэригэр эрэл санаа кынатын үүннэрдилэр. Мария Дегтярева, Артем Алексеев, Саҥа күн Дьокуускай. Олунньу сүрбэ үһүс күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрыгар Анатолий Семенов аатынан «Поющее мужское братство» күрэс гала-кэнсиэрэ буолаары турар. Бу күрэс туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук, Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин исписэлииһэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Анастасия Титовна Аммосова, Нидьили уолаттара эр дьон ансамблын салайааччыта Иван Васильевич Иванов уонна Намнааҕы Добун эр дьон ансамблын салайааччыта Афанасий Иннокентьевич Татаринов ыалдьыттылар. Үтүө сарсыарда күндү ыалдьыттар. Үтүө сарсыарда. Оттон хорсун хоодуут эр дьоммутун кэлэн иһэр бырааһынньыгынан бастан туран эҕэрдэлиибит. Уонна бу күрэс туһунан сиһилии сырдатыахха бэлиэр 26 төгүлүн ыытыллар эбит историятыттан. Оттон бу Анатолий Николаевич Семенов кылгастык этэр буоллаххына, кини мелодист, бу саха ырыатын түстээччи, түмээччи быһыытынан биһи билинэбит. Онуттан бу аҕыс уонус, тоҕус уонус сыллардахха республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлии сылдьан бу саҥа айар мелодистары, суруйааччылары, композитордары барыларын мунньан, түмэн кини нуотаҕа түһэрэн элбэх кинигэни кынаттаабыта, элбэх кинигэни таһаарбыта буолар сөп. Онтон бу туохха буоллаҕына поющее мужское братство туһунан кыратык кэпсиир буоллаххына, бу тоҕуһуну сыллардаахха Анатолий Николаевич бүтүн Россиятааҕы конкурс тугун поющее мужское братство конкурсу көрөн баран, бу биһи тоҕо саха дьоно, саха эр дьоно уолаттара тоҕо ыллаабаттарын диэн бигэ санааҕа киирэн бу конкурсу тэрийбиттэрэ. Онтон аан бастаан балана 1997 сыллаахха Нуучча театрыгар бу республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ Анатолий Николаевич сүрүннээһининэн туох бастакы конкурс буолбута Нуучча театрыгар. Сөп ону дьэттэн наһаа элбэх киһи кэлэн мустан эр дьоннор кэлэннэр ырыа бөҕөнү ыллаан бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэн астынан дуоһуйан барбыттара. Вот. Онтон Онтон буоллаҕына бу норуот айымньытын дьиэтэ ханнык эрэ кэмҥэ функциятын сүтэрэ сылдьыбыта. Ол кэмниттэн 14 сыллаахха бэйэтин аатын төттөрү ылбыта норуот айымньытын дьиэтэ диэн. Уонна бу 2015 сыллаахха иккистээн төрөтөн, иккистээн тыын биэрэн Поющее мужское братство диэни Амма улууһугар ыыппыппыт. Онно бу 12 15 сылга Анатолий Николаевич аата иҥэриллибитэ бу конкурска. Уонна бэлиэр быйыл 26 төгүлүн үрдүк таһымҥа ыытыллаары турар, оттон бу Суорун Омоллоон аатын Государственнай операны балет театра диэн Сахабыт сирин сүрүн сыаната буолар. Уонна маннык курдук таһымын бэлиэтиир буллаҕа дии, маннык курдук улахан саалаҕа буолара. Онтон дьэ биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэххэ ыраах Кэбээйи улууһуттан биһиэхэ Иван Васильевич айаннаан кэллигит. Бу Нижили уолаттара эр дьон ансамблын туһунан баһаалыста сырдатаргар. Хаһы сыллаахтыы үлэлиир дьаҕытый, күн бүгүн хаскытый? Оттон биһиги Кэбээйи чагдатытта сылдьабыт. Аан бастаан туохтаан бу ансамбль туһунан улаханнык билбэккэ сылдьыбыппыт. Онтон 2006 сыллаахха маннык ансамбль баар эбит дьэ. Дьэ оччотооҕу нэһилиэкпит головата ким этэ Евгений Андреевич Васильев көҕүлээһининэн маннык ансамбль баар эбит уолаттар туохтаабат оччолорго мин кулуупка үлэлиир этим кырдьык уолаттары кытта то биһиэхэ нэһилиэккэ ыллыыр эр дьон элбэхтэ бааллар олору түмүөххэ наада эбит бу ансамблга бар конкурска баран боробуланан көрүөххэ диэн ити 2006 сылтан онтон икки тэриллэн бараммыт аан бастакы конкурспутун 2007 сыллаахха Мэҥэ Хаҥаласка ити юбилейнай ити конкурстар буолбуттар онно кыттан аан бастаан кыттыбыппыт. Онтон ыла сыл ахсын кыттабыт. Састаапкыт саҥардыллан иһэр. Састааппыт оттон основном эдэр эдэр уолаттартан букалин ылаттаабытым ини ини туох кыттыбыт уолаттар сааһыран бардылар. Инники наматтан син ыллыы сылдьабыт. Онтон Нам сиригэр култуура, духуобунас балысханнык сайдан турар уонна бу эр дьон ансамбллара даҕаны олох улахан үрдүк таһымнаах буолуохтаахтар. Дьэ, Афанасий Иннокентьевич, бу Намнааҕы Добун эр дьон ансамблын туһунан баһаалыста билиһиннэрэргэр. Оттон бу диэн эттэххэ Добун ансамбл арычча эдэр ансамблга киирсэр буолла. Тэриллибитэ 2013 сыллаахха Намҥа кэлэн баран. Ол иннинэ эмиэ оттон сүрдээх күүстээх ансамбл тэрийэ Уолан диэн Хатырык нэһилиэгэр олорон Нам Хатырыгар. Ол ол 2003 сылтан тэриллибит ансамбл. Бу Поющий мужской братство ол ансамбл 2005 сылтан кыттан кэлбитэ. Туонаттан бу Уйбаан этэрин курдук сааһыран хайаан ииннээн кыратык ыллыы бардаҕа дии. Оны те бэйэм Намҥа кэлбитим иннигинэн Намҥа Нам бэйэтигэр кэлэммин Добун диэн ансамблы тэрийбитим. Ыллыыр эр дьону көрөөччүлэр даҕаны көрөн олус диэн сэргиир буолуохтаахтар. Уонна бу ансамбллар бэйэ-бэйэҕитин кытта эмиэ элбэхтик көрсөр, билсэр буолуохтаах. Обязательно. Аамай көрсөр итиннэ болла дити поющее мужское братство барыта эр дьоннор. Бидде кэлэҕэр суох. Онон сүддээх үчүгэй били бырааһынньык күн. Мин оттон уруу эхал бөҕөтө көссө-көссө оннук аамай үчүгэй бырааһынньык биһиэхэ уонна ити дьэ эр дьоннор көссөр мероприятиялар буолар. Кыдьык эр дьоннор бултуулларыгар көссөллөр, устуулларыгар көссөллөр уонна ырыаһыт эр дьоннор дьэ бу мужской братствоҕа көссөллөр. Сөп. Дьэтон быйылгы тэрээһин уратытын баһалыста сырдатыахха төһө элбэх ансамбл кэлээр жарый? Отон бу быйылгы туох биһи конкурспут булааны поющее мужское братство икки сылга биирдэ буолар сөп. Ону былырыын 25 сыллаах юбилейбитин бэлиэтээбиппит. Онтон быйыл былааны бу правительство былааныгар киирэн патриотическай иитиигэ эр дьону статустарын үрдэтии диэҥҥэ бу быйыл непланово диэн курдук буоллаҕа диэбит да. Онтон бу эмиэ Сорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар оҥоруохпут. Онтон быйыл 23 бу күн 23 заявка кэллэ. Амматтан, Тааттаттан, Чурапчыттан, Уус Алдантан, Ньурбаттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Намтан, Кэбээйиттэн итинник курдук уна да атын улуустартан кэллилэр. Онуттан бу туохпут диэн именно бу дьон эр дьону билиҥҥи кэмҥэ бу поддержкалааһын туох буолар буоллаҕа да. Онон бары кэлин туох киэһэ сэттэ чаастан олунньу 25 күнүгэр гала концерт кыайыылаахтар гала концерттара буолуоҕа. Онно кэлэҥҥит Дуоһуйа сынньанын. Дуоһуйа сынньанын. Кири билет бес мөһөх. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар, тэрээһин үрдүк таһымҥа аарыгар баҕарабын. Махтал буолуохтун. Махтал. Үтүө сарданан республика сүрүн сонуннарын көрөҕүт. Саха сиригэр электрозаправкалары тутууга субсидия көрүллүөҕэ. Саҥа заправка сирдэрэ электромобиль бары көрүҥэр барсыаҕа. Республикаҕа аныгы кэм транспорыгар сөп түбэһэр сирдэри олоххо киллэрэргэ 90% үбүлээһини тыырыахтара. 149 киловатт кыамталаах сэрээттиир станциялар регион экологичнай оттугу киллэрэр программатыгар бар диэн промышленность уонна геология министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Станция олоххо киирдэҕинэ тута икки тимир көлө сэрээттэнэр кыахтаныаҕа. Салайааччылар билигин республика сүрүн суолларынан айанныырга бары көрүҥ оттук баар буоларын хааччыйарга болҕомтону уураллар. Ленскэй оройуонугар бюджет үлэһиттэрэ дьиэ атылаһалларыгар көрүллэр социальнай төлөбүр кээмэйэ 500 тыһыынча солкуобайтан 1,5 мөлүйүөҥҥэ диэри улаатта. Бу туһунан улуус олохтоох дьаһалтатын социальнай сайдыыга салалтата иһитиннэрдэ. Санаттахха субсидияны сыллата оскуола, уһуйаан уонна да атын бюджет тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ ылыахтарын сөп. Былырыын төлөбүр 10 үлэһиккэ анаммыта, көрүллэр үбү туһаныан баҕалаах дьон испииһэгэр күн бүгүн уонтан тахса киһи киирбит. Уон түөттэригэр диэри саастаах оҕолор кыраныысса таһыгар айанныылларыгар саҥа ирдэбил киириэҕэ. Ол курдук оҕо омук сиригэр бараарыгыннаҕына, төрөөбүт сибидиэтэлистибэтигэр Россия граждана диэн штамп булгуччу баар буолуохтаах. Саҥа киирэр уларыйыы Россияттан Абхазияҕа, Казахстаҥҥа, Киргизияҕа, Белоруссияҕа уонна Соҕуруу Осетияҕа барарга ирдэниэҕэ. Онтон штамп туруортарарга Ис дьыала министиэристибэтин уорганнарыгар билсэргэ ыҥыраллар. Ааспыт сыл 2021 сыл бүтэһигэр Хакоҥҥа хаҥа уларыйыылар киирбиттэрэ. В частности, закон о гражданстве, федеральный закон о гражданстве билигин кыра оҕолор уон түөттэригэр дылы хаастаах оҕолор границаттан Россияттан тахсар буолуохтарына кинилэргэ отметка о принадлежности гражданства диэн баар буолуохтаах. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай фонда Саха сиринээҕи салаатыгар бу сылга тыһыынчаттан тахса ыйытыы киирдэ. Байыастар уонна кинилэр чугас дьонноро үксүн балыыһаҕа эмтэниини, доруобуйаны чөлгө түһэрии киинигэр барары ыйыталлар. Ону тэҥэ биэнсийэҕэ тахсаары туоһулаһаллар, дьиэни-уоту оҥотторорго уонна коммунальнай өҥөҕө көрүллэр чэпчэтиини сураһаллар. Социальнай координатордар ыйытыылаах дьоҥҥо туһааннаах исписэлиистэри булларан биэрэллэр. Ону тэҥэ эмчит, адвокат, нотариус идэлээхтэр уонна да атын үлэһиттэр фондаҕа кэлэн үлэлииллэр. Онтон быйылгаттан байыастарга коммунальнай өҥө аҥаара көрүллэр уонна инбэлиит буоллахтарына дьиэлэригэр сылдьарга табыгастаах условияны оҥоттороллор. Чек-лист диэн оҥоһуллар. Хас инбэлииккэ барытыгар бу дьиэтэ уота инбэлиит олоҕор-дьаһаҕар сөп түбэһэр түбэспэт диэн. Оны булана биһиги де документнамет бэйэбит центральный аппарааппытыгар Москваҕа ыытабыт. Онно дьэ көрөн бараннар бу решение ылыннахтарына дьэ бу дьиэни адаптацияҕа уже ыытабыт. Ити быйылгы сүрүн үлэбит. Оннуттан инбэлииттэри кытта бу дополнительное протезированиеҕа эмиэ үлэбит былааннанан турар. Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээҕэр Парус спорт уораҕайыгар Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүгэр аналлаах Эр бэрдэ диэн төрүт оонньуу көрүҥнэригэр улуустааҕы күрэхтэһии буолла. Тэрээһин Эн соҕотох буолбатаххын диэн Россия ыччата хамсааһын гранын сүүйбүт социальнай бырайыак үбүлээһининэн ыытылынна. Күөн күрэскэ улуус нэһилиэктэрин ыччата, транспорт техникумун устудьуоннара кытыннылар. Многоборье көрүҥнэригэр илин-кэлин түсүһүү түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕынан Нөөрүктээйиттэн Арсен Федоров таҕыста. Эр бэрдэ күрэхтэһии быйыл аан бастакытын тэрилиннэ. Бу бырайыакка биһиги кыттааччыларбыт бэйэни кытта үлэлэһиини, бэйэни туругурдууну, чөл олоҕу уонна спорду өрө тутууну, бэйэҕэ итэҕэллээх буолууну аастылар. Эрдэттэн биһи кинилэри бэлэмнээн, спортка сыһыаннаһыах ыччаттары бу пара суораҕайаргар үс-түөрт ыйы быһа дьарыктаннылар. Онон бүгүҥҥү күрэххэ бу көрүөхпүт, уолаттарбыт бэлэмнээр, эттэрэ иһиннэрэ хааннара, онон ис, ис духаларын итэҕэллэрэ уже чөл олоххо турунуу диэн буолар. Хастырдаҥы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыытыгар эҕэрдэ буолуохтун биһиги таптыыр ытыктыыр көрөөччүлэрбит. Онтон санатабын биһиги оонньуу биллэрбиппит. Ол курдук кыайыылаахха маннык курдук наһаа үчүгэй куруусканы бэлэх быһыытынан туттарыахпыт. Наһаа үчүгэй саҥа күн диэн логотиптаах, олус диэн дьэрэкээн ойуулаах, мандардаах уонна саамай сүрүнэ хаачыстыбалаах. Дьэ, буор босхо ким эрэ маны ылыаҕа. Ыйытыыбыт бэрт судургу этэ. Армияҕа сылдьыбыт уолаттар, эр дьон тута таайбыт буолуохтаах. Манна олох сүүһүнэн хоруй кэллэ. Ыйытыы маннык. Армияҕа ПХД күнэ диэн тугуй, нэдиэлэ ханнык күнүгэр буоларый уонна онно тугу гыналларый диэн этэ. Билигин кыайыылааҕы биһиги биллибит. Ол курдук Мегафон абоненнаах 96-91 диэн нүөмэринэн түмүктэнэр биһиги көрөөччүбүт кыайыылаах буолан таҕыста. Саамай сөп парка хозяйственный день диэн буолар сөп. Бу манна сахалыы эттэххэ ыраастаныы күнэ, туох баар техниканы, туох баар дьиэлэри, уоттары, таҥастары, саптары бу час плацын, территориятын, бу иэнин барытын ыраастыыллар, чөлүгэр түһэрэллэр уонна сүрүннээн, отон урут-уруккаттан араас-араас күннэргэ буолар быһылаах, онто бу кэнники кэмҥэ Арассыыйа бары кэриэтэ чаастарыгар улахан аҥаарыгар субуотаҕа буолар. Онон дьэ биһиги кыайыылаахпытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна өссө төгүл кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги салгыы барабыт бу түгэҥҥэ биһиги көрөөччүлэрбит күүтэр-көһүтэр рубрикаҕытыгар киирэбит. Ол курдук сулустар сүбэлэрэ. Хой, Саҥа үүммүт күҥҥэ ситиһии арыалланыҥ, дьон сүбэтинэн буолбакка, бэйэҥ ис санааҥ этиитинэн салайтарарыҥ ордук. Атын дьон сыыһатын көрөн тута үөрэнэн иһэр дьоҕуруҥ туһалыы, саҥа билсиһии төһө уһуура эйигиттэн тутулуктаах. Оҕус. Күн маҥнайгы аҥарыгар ким да көмөтүн, өйөбүлүн күүтүмэ. Саҥа күн үгүс күүтүллүбэтэх түбүктэрдээх буолуоҕа. Кыйахаммакка, аймаммакка, холку майгыгын ыһыктыбакка сыртаххына, торумнаабыккын барытын ситиһиэҥ. Игирэлэр, Саҥа сыаллар туруорунарга астык күн, барытыгар көхтөөх буола сатаа. Туохха эрэ табыллыбатаххына тута санааҕын түһэримэ, баҕарбыт түмүккэр тиийэргэ тиритэ-хорута ньоҕойдоһо түс. Киэһэ илии баттаһарга атыылаһыы оҥорорго табыгастаах. Арак. Чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун аныырга бэлэм буол. Эн өйөбүлүҥ, кыһаллыыҥ кимиэхэ эрэ улахан суолталаах. Хас да үлэни тэҥҥэ дьүөрэлээн ылсыаххын сөп. Уолуйан туран хаалыма, киирбит-тахсыбыт эрэ дьон үгүһү ситиһэллэрин бэйэҥ да бэркэ билэҕин. Хахай. Тулаҕар баар дьону кытта өйдөспөт түгэн балачча элбэх буолара күүтүллэр, хас биирдии киһи ураты, туспа өйдөөх, санаалаах буоларын умнума. Киэһэни таптыыр киһигин кытта бииргэ атаар, бэлэх оҥороҥҥун үөрдүөххүн сөп. Кыыс. Ааспыт кэмҥэ бүтэрдим дии санаабыт дьыалаҥ ситэриллэ илигин билиэҥ, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта уопсай тылы тута булар кэккэ уустуктардаах буолуоҕа. Барыларыгар бэрт буола сатаама, дьон эйигин атыннык саныыргар туох да буруйуҥ суох. Ыйааһын. Улахан сабыдыаллаах дьону кытта ситим олохтуур түгэн көстүөн сөп, ситэриллибэтэх үлэни тиһэҕэр тиэрдэргэ барсар кэм, бииргэ үлэлэһии туһунан кэрэхсэбиллээх этии киириэн сөп. Киэһэни холкутук атаар, бэйэҕин сылатыма, сытан сынньана түс, санааҕын сааһылаа. Скорпион. Элбэх түбүктэрдээх күнүүннэ аттыгар сүбэ-ама биэрэр дьон баар буолан абырыахтара, ол да буоллар суолталаах быһаарыныы ылынарга төбөҕүн үлэлэт. Киэһэ атах тэпсэн олорон аһаҕас кэпсэтии тэрийэргэ сөп. Охчут. Эбиэт иннинэ күүтүллүбэтэх астык түгэннэр баар буолуохтара, ону тэҥэ үтүө сонуннар. Бу кэмҥэ саҥа үлэҕэ ылсарга табыгастаах, түргэнник үөрэниэҥ, сөптөөх быһаарыныы ылыныаҥ, кистэлэҥҥин эрэнэр киһигэр сэгэт. Чубуку. Суолталааҕы көһөрөн иһимэ, билигин кыах баар буоллаҕына үмүрүтэ оҕус. Күн саҥатыгар докумуону кытта үлэҕэ отчуот оҥоруутугар судаарыстыбаны тэрилтэҕэ сырыыга табыллыаҥ. Кырачааннары кытта бириэмэни атааран бэйэҥ да астыныаҥ. Күрүлгэн. Сэрэхтээх буол. Үпкэ-харчыга сыһыаннаахха ыксаама, чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Айар дьоҕургун сайыннарарга, спорунан дьарыктанарга табыгастаах күн. Дьон саҥатын бүгүн чугастык ылыныма. Балыктар. Суолталаах үлэҕэ боччумнаах көрсүһүүгэ табыгаһа суох күн. Кыра кыһалҕаны быһаарарга, инникини торумнуурга үчүгэй кэм. Эйигин өйүүр, кынаттыыр дьону кытта элбэх бириэмэни атаара сатаа, сыыһаҕын ыйа сылдьар дьонтон тэйиччи тутун. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Саха сирин хайыһарга сборнайын чилиэнэ Илья Федоров Дети Приморья күрэхтэһиигэ бастакы мэтээли аҕалла. Кини Алдан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир спортивнай оскуолаҕа үөрэнэр. Дети Приморья диэн спортивнай оонньууларга Саха сиригэр бастакы үрүҥ көмүс мэтээли аҕалбыт спортсмеммытыгар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон биһиги саха дьоно эргэтэ бука бары айылҕа оҕолоробут, айылҕаҕа сүгүрүйэбит уонна айылҕа маанылаах кыылларын олус диэн харыстыах тустаахпыт диэн санааҕа бары даҕаны сөбүлэһэр буолуохтаахпыт. Итиэннэ биһиги Сахабыт сиригэр ураты харыстанар айылҕа кииннэрэ, иэннэрэ олус диэн элбэхтэр. Олортон биир бастыҥ холобур Өлүөнэ очуостара национальнай парка буолар. Өлүөнэ очуостара национальнай паркаҕа икки кулааһайдар кэлэн бэлэмнэммит оту сии туралларын кистэнэн турар камера түбэһэ тутан устубут. Айылҕа маанылаах кыыллара уһун кыһыны этэҥҥэ туоруулларыгар, сүтэн-эстэн хаалбаттарыгар үгүс үлэ ыытыллар эбит. Ол курдук национальнай парка үлэһиттэрэ сөптөөх сирдэринэн оту, хатыҥ лабааларын күннэтэ тарҕаталлар. Матырыйаалы участоктааҕы судаарыстыбаннай инспектор Геннадий Ивановтан ылбыттар. Дьэ маннык курдук айылҕа маанылаах кыыллара өссө даҕаны бэйэлэрин төрүөхтэрин элбэтэн биһиги сахабыт сирин киэргэлэ буолан айылҕабытын киэргэтэ сырыттыннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна кырдьык айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыннаһыахха. Биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр эҕэрдэлэр киирэллэр. Ол курдук Исаков Витёгу уон сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Үөрэххэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох, доруобай оҕо сааһы баҕарабыт. Куруук инник инники күөҥҥэ сырыт диэн баҕа санааларын тиэрдэллэр Ивановтар диэбиттэр. Биһиги хайаан даҕаны бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Уонна санатыах тустаахпыт күн сарсын олунньу сүрбэ үһүс күнүгэр саха телевидениетигэр Кубок НВК финала буолаары турар. Дьэ, хайа хамаанда инники күөҥҥэ тахсан кыайыылаах аатын сүгэр эбитий 12 час 15 мүнүүтэҕэ Кубок НВК диэн күрэхтэһии финалын саамай муҥутуур кыайыылааҕы билэр үтүө түгэни көтүппэккитигэр ыҥырабыт. Итиэннэ бэрт сотору кэминэн биһиги ханаалбытыгар Эн сулускун телевизионнай ырыа күрэҕэ буолаары турар. Быйыл бэлиэр онус төгүлүн буолар. Дьэ кимнээх кыайыылаах буолар эбиттэри, кимнээх кытта кэлэр эбиттэри бэрт сотору кэминэн көрүөхпүт. Эн сулускун биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ диэн эһиэхэ биһиги ыҥырыбытын тиэрдэбит. Онтон бэрт сотору кэминэн биһиги бу саҥа күн биэриибитигэр ыалдьыты көрсүөхпүт. Ол курдук айар кинигэ кыһатыттан бу Арассыыйа таһымнаах араас күрэхтэргэ кыайыылаах буолбут кинигэлэри көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит уонна бу кинигэлэр уратыларын, ис хоһооннорун эһиэхэ анаан анааран кэпсиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыт кэлиэҕэ. Онон бэрт сэргэх кэпсэтиини көтүппэккэ көрөөрүҥ. Кинигэни сэргээччилэр даҕаны элбэх буолуохтааххыт. Уопсайынан киһи өйүгэр элбэҕи биэрэр бу кинигэ буолар. Кинигэлиин доҕордостоххо киһи кырдьык үгүс элбэх ситиһиилээх буолар. Онон билигин үлэлии сылдьар көрөөччүлэрбитигэр, үлэлэригэр баран эрэр көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна саҥа күннүүн мэлдьи бииргэ буолуҥ. Кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Саҕаламмыт саҥа күн хас биирдии бэйэбитигэр эрэли үөскэттин, үүммүт күҥҥэ эрэллээх буолуохха уонна өрүү маннык күннүү сыдьаайаммыт биһиги сирбитигэр-уоппутугар харсабыллаахтык сыһыаннаһаммыт, дьоммутугар-сэргэбитигэр үтүө санааны иҥэрэммит, күммүтүн олус диэн көдьүүстээхтик атаарыха диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Саҥа күн биэрии сарсыардааҥы бүгүҥҥү таһаарыытын салгыы ыытабын уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буоларбыттан сүрдээх үөрэн, долгуйан олоробун. Онтон маарыын этэн ааспытым курдук кинигэ диэн киһи биир бастыҥ доҕоро. Уопсайынан кинигэни кытта доҕордостоххо элбэҕи үгүһү билэҕин, тылыҥ саппааһа даҕаны улаатар уонна айар кинигэ кыһата дьэ бу сыл аайы үгүс элбэх кинигэлэри таһаарар. Саҥа кинигэлэр тустарынан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Ол курдук айар кинигэ кыһатын реклама салаатын салайааччыта Анисия Неустроева бу сарда ыалдьыттыыр. Үтүө сарданнар. Үтүө сарданан. Дьэ, кэлэн иһэр сандал сааһынан уонна саас маҥнайгы кэрэ бырааһынньыгынан бырааһынньыга кэлэн иһэринэн улахан эҕэрдэ буолуохтун. Уонна то бастатан турата бу кинигэлэри билиэтээн этэр буоллахха Арассыыйа таһымнаах күрэххэ кыайыылаах буолбут кинигэлэрди. Дьэ бу биир-биир көрдөрө-көрдөрө. Аха. Отон бастаан саҥа таһаарыбыттан саҕалыым. Саҥа таһаарыбыт биир өссө кэлэн иһэллэр, элбэх кинигэ кэлэн иһэр. Бу Сэмэн Тумат кинигэтэ Муора арыытыгар олох диэн. Сэмэн Тумат быйыл аҕуһун сааһын туолар. Дьэ бу үбүлүөйдээх сылыгар анаан кини аан бастакы таһаарбыт кинигэтин туспа кинигэ оҥорон таһаарда. 86 сыллаахха тахсыбыта бу кинигэ. Бу кини Күннүк Уурастыыраптыын бииргэ оройуоннарынан суруйааччы быһыытынан нэһилиэнньэни кытта көрсө сылдьан, кэпсэтэн, ипсэтэн, онтон төрөөн тахсыбыт айымньы буолар. Уус-уран айымньы манна Сэмэнчик диэн уол баар, кини тон булчут. Бу уол оҕо үөрүйэхтэрэ диэн триггердаах, манна то уол оҕо ааҕарыгар олус тоҕоостоох кинигэ буолар. Бу кинигэ тон өссө тылбаастанан таххыбыта. 93 сыллааха Владимир Федоров диэн народнай суруйааччы нууччалыы тылынан тылбаастаан таһааран, маны нуучча дьоно эмиэ ааҕаллар. Үрдээх үчүгэй кинигэ хайаан да уолаттаргытыгар ыланаахтарын. Уонна кээмэйэ даҕаны олох табыгастаах эбит оҕолорго сөптөөх. Оннотон дьэ бу наҕараадам туһунан кэпсээтэхпинэ, Уһук Илин уонна Арктика туһунан бастыҥ таһаарыыларга 30 кыайыылаах кинигэ иһигэр биһиги сэттэ кинигэбит киирдэ. Дьэ бу туох тэрээһин буолар эбит диэтэххэ, манна кинигэ кыһаларыттан бэйэлэрэ ассоциациялаахтар, ол онно олор кинилэр уонна дойдубут библиотекатын холбоһуга уонна Арктика уонна Уһук Илин сайдыытын кэмитиэтэ Россия киэнэ бу холбоһон оҥорбут тэрээһиннэрэ буолар. Маннаттан Москва кыһалара алта диплом ыллылар. Оттон биһиги кыһабыт сэттэ диплом ылла. Бу 30 иһигэр киирэммит дьэ үөрүүбүт-көтүүбүт үгүс. Ол курдук ханна кинигэлэр киирдилэр диэтэххэ, бу «Мамонт и другие древние животные Сибири» диэн ото борут таххабыт энциклопедия буолар. Манна номохтор, араас да научный фактор игин бааллар. Бу кинигэ биһиги маркетплейстарга Озон, Wildberries саамай атланар кинигэ буолар. Ол аата дойду үрдүнэн бу мамоннарга интерес олус үрдүк. Ону таһынан «Лекарственные растения Якутии» кинигэ эмиэ диплом ылла. Бу манна 190 араас үүнээйи ойууланар. Бу үүнээйини биһиги хайдах бэйэбит олбуорбутугар олордобутуй, үүннэрэбитий уонна туһанабытый диэн өссө киирэ сылдьар. Маны таһынан рецептэр бааллар. Манна бу цветной кинигэ буолар сөп. Бу кинигэни кинигэҕэ өссө хаһан бу оту хайдах хомуйан биһиги туттабытый диэн рецептэр эмиэ киирэ сылдьаллар. Олус практическай суолталаах, туһалаах кинигэ. Оттон сотору сайыммыт буолуо, онон дьэ бу кинигэни ылыҥҥыт хаһаана турун диэхпин баҕарабын. Кырдьык бу наһаа наадалаах, упсанан наһаа тоҕоостоох кинигэ дии саныыбын. Холобура, араас ыарыылартан эмтэнэргэ эҥин биһиги Сахабыт сирин айылҕата биэрбит араас үүнээйилэрин туһанарбыт олус диэн үчүгэй. Оннук. Онтон өссө бу наҕараада ылбыт кинигэ Иван Гоголев «Кындыл хара кыталыга» буолар. Хата бу үрдэх үчүгэй эпопея роман, саха классикатын саамай уһулуччу айымньыта буолар. Ааҕа илик дьон баар буоллаххытына хайаан да ааҕын диэхпин баҕарабын. Билиҥҥи кэмҥэ олус сөп түбэһэр. Бу классика хаһан да кырдьыбат, кини хаһан да суолтата сүппэт. Манна хара кыталык диэнтэн белая ворона диэххэ сөптүүн уччалыы. Холобура манна билигин дьон билигин бары хара кыталык буола сатыыллар. Манна оттон биһиги норуоппут олоҕо бүтүннүү көстөр бу айымньы нөҥүө. Уонна бу хара кыталык биһиги литературэбит биир бастыҥ айымньыта диэтэхпитинэ алҕаһаабыппыт буолуо уонна испиктээкилэ даҕаны баар, араас туруоруулар даҕаны бааллар. Ол да буоларыттан кинигэни аахпыттааҕар ордук туох да уоҕа буолуо дии саныыбын дии. Олох били эпиккэ бэйэтэ бэйэтинэн. Бэйэтэ бэйэтинэн кинигэ барыта чааһа барыта киирэ сылдьар ити биир кинигэҕэ. Ону то суруйааччы бэйэтэ тылынан-өһүнэн биэрбит айымньыта буолар буоллаҕа дии. Ону аахпыт ордук буолар. Аха, онтон дьэ саха оҕотун бастыҥ кинигэтэ эмиэ диплом ылла. Манна норуот оҕону иитэр-үөрэтэр ньымалара, ол курдук сиэр-туом, айыы итэҕэлэ, бит-билгэ, историялар, өс хоһоонноро, чабырҕахтар, ону таһынан өбүгэ оонньуулара, ойуу тылдьыт уонна оҕо билиитин чиҥэтэр сорудахтар бааллар манна. Бу кинигэттэн 23 сыл түмүгүнэн бастыҥ оҕо кинигэтэ диэн номинацияны эмиэ ылбыта. Биһиги бу айардар бэйэбит сылы түмүктүүбүт уонна бастыҥ оҕо кинигэтэ, проза, поэзия индиэн талабыт, иник номинациялары биэрэбит. Онно бу кинигэ эмиэ кыайыылаах буолар. Ый, ойуута мандара даҕаны үчүгэйэ. Сүрдээх эбитчэ. Дьон олус сөбүлээн ылар. Оны да аҕыйах саана хаалла, онон эмиэ ылын диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Зато оҕолорго бастыҥ бэлэхтии саныыбын. Оҕолор бу маны көрөннөр саха төрүт үгэстэрин, өбүгэ саҕаттан кэлбит араас үөрүйэхтэрин бу мантан көрөн билиэхтэрин сөп. Онон оҕолоргутугар хайаан даҕаны атыылаһыҥ диэн ыҥырабыт. Аха, уонна түмтэһи кинигэ саха үүтэ бичигэ Мандарус. Бу кинигэни бука бары билэрбит буолуо. Үһүстээн таҕыста. Бу кинигэҕиттэн Мандарус түөрдүн сыл тухары араас иһиттэн-хомуостан, туттар тэрилтэн, таҥастан-саптан хомуйан хомуйбут ойууларын, оһуордарын киллэрэн, ону барытын дьэ ойуулаан бу кинигэҕэ киллэрэр. Оннуттан культураны сэҥээрэр дьоҥҥо, уустарга, маастардарга остуолларын кинигэтэ буолуон сөптөөх кинигэ. Бу кинигэ олус элбэх наҕараада ылбыта. Россия да таһымнаах, бу Саха сиригэр даҕаны хүрбэкки түмүгүнэн Дархан кинигэ буолбута. Онон дьэ бу кинигэттэн хас биирдии саха ыалыгар баар буолуохтааҕа буолуо. Оннуттан бу күрэххэ тугу көрбүттэр диэххэ диэтэххэ тиэмэтэ төһө суолталааҕынан художественнай оформлениетын көрбүттэрэ, ис хоһоонун көрбүттэрэ, полиграфия өттүн эмиэ көрбүттэрэ, кумааҕытын, бу кинигэ бэчээттээһинин туох баар нуорматын диэххэ да тутуһан оҥоһуллубутун көрөннөр, бу маннык биһиэхэ үрдүк сыанабыл биэрбиттэриттэн олус үөрэбит. Уонна бу экспердэр, оттон Россия таһымнаах экспердэр көрдөхтөрө дии, бу биһиги кыһабыт кинигэтин куруук үрдүктүк сыаналыыллар. Наһаа үчүгэй ситиһии уонна өрүү да маннык ситиһиилээх буолуҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон кылгастык айар кинигэ кыһатын сонуннарыттан сэгэтэн кэпсиэххэ сөп буолуо дии. Туох акциялар буола тураллар? Билигин онтон биһиги эр хоһуннарбытыгар анаан акцияларбыт бара тураллар. Ол курдук 25 чыһылаҕа диэри 50% чэпчэтиилээх кинигэлэр бааллар. Уоннаттан Тыгын Дархан кыттыылаахтарыттан автограф хомуйаммыт халандаарга ону эмиэ биһиги бэлэх уунабыт. Бу спорду сэҥээрээччилэргэ, Дыгын Дархан Дыгын оонньууларын сэҥээрэр биһирээччилэргэ дьэ ол автографы биһи үрдээх хомуйбуппут барыларын кэрийэ сылдьан, ол иһин түөрт мөһөх тоҕуһуон буолар, онтон автографа суох халандаар икки мөһөх хатылана турар. Бу бастыҥ уникальный бэлэх. Уоннаттан кулун тутар бастакы күнүгэр биһиги саха оонньуулара диэн тэрээһиммит буолаары турар смарт библиотекаҕа күнүс үс чаастан. Манна биһиги араас хамсаныылаах да оонньуулары, остуол оонньууларын, бу уопсайынан саха оонньууларын оҕолорго анаан ыытыахпыт. Манна оҕолор эрэ буолбакка төрөппүттэр, иитээччилэр, учууталлар эмиэ кэлэн кыттыахтарын сөп. Ол курдук араас оонньуу барыта баар буолуоҕа. Онон бу кулун тутар бастакы күнүгэр эмиэ тэрээһиммитигэр күүтэбит. Уонна то кэлэн иһэр бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Махтал буолуохтун Анисия Неустроева айар кинигэ кыһатын реклама салаатын салайааччыта бу сарсыарда кэлэн бу сонуннары уонна саҥа кинигэлэри билиһиннэрдэ. Махтал буолуохтун. Айылҕаттан бэриллибит ураты талааннаах көрөөччү кутун сүрүн туппут ылбаҕай ырыалардаах Туймаады судаарыстыбаннай вокальнай ансаамбыл Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө Летят журавли диэн театрализованнай туруорууну бэлэмнии сылдьар. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга. Саха норуота таптыыр, сүгүрүйэр Туймаада судаарыстыбаннай ырыа ансаамбылын артыыстарын хас үүнэр күнэ кэнсиэргэ бэлэмнэнии репетиция түбүгүттэн саҕаланар. Ураты тыыннаах, туспа хайысхалаах Туймаада ансаамбыла Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө «Летят журавли» диэн театрализованнай дьүһүйүү бэлэмнээн көрөөччү дьүлүгэр таһаарыаҕа. Театрализованнай концердары уруккаттан оҥоробут. Ону хайдара аҕынныбыт. Кэнники бириэмэҕэ бу быйыл оҥоро иликпит улахан концеры. Билиҥҥи уустук бириэмэҕэ дьон санаатын көтөҕөн, кытаатыннаран, патриотическай дух диэн эдэр ыччаттарга күүһүрдэн биэрэргэ бу биһи спектакльбыт ону сыаллаах туруоруллар. Испиктээх хабааннаах кэнсиэр барыта түөрт түһүмэххэ араарыллан турда. Аҕа дойду сэриитин саллааттарын хорсун быһыылара, тыылга ыарахан үлэ, уустук олох, сэрии кэннинээҕи саҥа кэм уонна билиҥҥи кэм олоҕун ыһыаҕынан ойуулаан, уобарастаан көрдөрүөхтэрэ. Театрализованнай дьүһүйүүнү биллиилээх режиссер, Үүнэр көлүөнэ театрын сүрүн режиссера Александр Титигиров туруорда. Александр Титигиров Туймаада ансаамбылын кытта аан бастакы холбоһук бырайыагар ис сүрэҕиттэн астына-дуоһуйа үлэлиирин бэлиэтиир. Киһи бу манна ким баҕара кэлиэхин сөп. Оҕолору кыра оҕотуттан да аһаан бу улахан дьонугар дылы бу төрөөбүт дойдуга таптаал киһиэхэ бу урукку өбүгэлэрбит өттүн бу сэриигэ баран өлбүт эһээлэрбитигэр даҕаны холобура биир туох курдук диэн нууччалыттака дань диэн биһи киниэхэ кинилэргэ сүгүрүйбүт кинилэргэ биһи бу маннык эйэлээх олоххолорбутугар сүгүрүйбүт уонна махталбыт буолар буолла. Театрализованнай туруорууга Аҕа дойду сэриитин кэмин ойуулуур уус-уран уонна документальнай киинэлэртэн ырыалар ылланыахтара. Ансаамбыл кыттыылаахтара айылҕаттан бэриллибит талааннарынан, кэрэ куоластарынан хас биирдии ырыа ис хоһоонун күүһүрдэн, күүркэтэн биэриэхтэрэ. Туймаада ансамбл маннык тэрээһиннэри сылга хаста даҕаны оҥоһуллар. Соһуччу буолбатах. Оннуттан бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэригэр бу билигин эмиэ театрализованнай улахан концерт оҥоһулла турар. Артыыстар бүтүннүү кыттабыт. Эр дьоннор чүөчэлэр диэн тус-туһунан буолбакка бары бииргэ кыттабыт. Онно бу бириэмэҕэ биһиги бука бары бары кыттар буоллаха дьаха дьон түмүллэбит. Оннуттан бу бэйэтин концертпыт темата кини хайда эрэ киһиги киһи бу маннык чэпчэкитик сыһаннаһар вопрос тема буолбатах. Хадары ис сүрэхпитинэн, ис дууһабытынан ыытабыт. Оннуттан бу ити халайааччыларбыт эппитин курдук элбэх ырыалар түмүллэн тураллар. Онуттан бу биһиги артыыстар бэйэбититтэн ис сүрэхпиттэн хадьа-хадьаттан төһө кыалларынан дьоҥҥо-сэргэҕэ олох ылынар гына тиэрдэ сатыахпыт диэн эрэнэрэбит. Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын олунньу үрбэккис күнүгэр киэһэ алта чаастан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуу уораҕайыгар бука барыгытын долгуйа күүтэбит. Убаастабыллаах эр дьоннорбутун, саха саарыттарын эрбэттэрин кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскүүр күнүнэн ититик истигник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын сирдээҕи олох кэрэтин, үтүөтүн, сырдыгын ырааһын этэҥҥэ буолуҥ. Кэлэн иһэр былыргы киһи быһыытынан Советская армия күнүнэн эҕэрдэлиибин. Орларыгар доруобуйаны, дьолу. Дьоллоох, оргулаах буоллуннар күндү хахам эр дьонноро. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан бары кытааҕын доруобуйаны баҕарыйабыт. Дьолу-соргуну. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан күүстээх аҥаардары кэргэммин, аҕабын, баҕарабын үлэҕитигэр ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, оттон уна дьиэ кэргэҥҥитигэр дурда-хахха буола сылдьаргытыгар махтанабын. Бу кэлэн иһэр аҕа көмүскээччи күннэринэн бастатан турантан бу биһигини көмүскүүр дьарыктан эр бэрдэргэ истиҥ эҕэрдэни тиэрдэбин. Баҕарабын этэҥҥэ сылдьаргытыгар, кыайыы-хоту көтөллөөх дойдугутугар эргиллэн кэлэргитигэр. Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ иһирэх истээччилэрбит, өссө төгүл бука барыгытыгар саҥа саҕаламмыт күнүнэн итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Түгэнинэн туһанан бука бары хорсун хоодуот эр дьоммутугар, амарах аҕаларбытыгар, эһээлэрбитигэр, убайдарбытыгар, бырааттарбытыгар итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн. Күҥҥү көдьүүстээх, ыраҕы тыллыктаах буолуохтун, аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.